have you. Oh. Dalo va Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal sui ya ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Radio Samoa. Vevela Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo fo i lo tātu o tunu le nei masina fo o September a matanga o le vai asu le tautua masani tala tau longo mai lo tātu o tunu. A o tali ai nei le whaitaunga aloa ia o le taunu unga le whainga pano ta tele a Samoa. E pena sa whanga solo le whai unga o le vai asu le te nei. O le whaitaunga mua le ia aloa ia ua manu ai le vaenga wha upufai o le wha tua i le atua Samoa utasi. I le au whainga e tolu sifu tolu no foa. O lono winga, ua maua le wha tua i le atua Samoa utasi le numela fulisia. O no foa e lima sifu tasi o le pāle mene fausi ai. Le whainga malo fau mo le isi lima tausanga. O le mai o le whainga pālota na sauno ai le te itai o le vaenga wha upufai. Le sunga la aulia le mali atoa le ua tea pola te Valfosi Schmidt. I a walof so ta inga lana vaenga wha upufai. Ma ia wha fitai i le atunu. Ai sa ia ave ai fo i le tua lalo. I ta i o pāti wha upufai sa tau vā. Ma ia ta uai o se temi tā ua le nei i le ngāruru e whatasi. Na toi la ngona le atu alalo ma le tatalo le la aulia le mali atoa. I le sasunga atu i la epa lupe soli aisa i lele maria le ngaoi. Ma le fionga i le sao whapito le fionga a fia mena o mi mata afa. I lana sau noanga i le sau ni ngā lotu whaafitai i lana pāti whaupufai. Le ana whaia i le fiafi o le aso sa ua te atu nei. O usoe matua whaafine a sui tau wā. Lau sunga tu i la epa sai lele mali le ngoi. Ma lau fionga fia me a whai o lua maua mai o li leo. Ua lava lea. Fo ia sina i futu. O lea ua malama i urungalu le fina ngalo Samoa. Ai o maia i nā tātou tutu whaatasi i whawhile mū le tunu. O le tatalo lea le ainga, o le whātutua i le atua Samoa tasi. E le lilo i la lo lau rua tautua wa Samoa. Nai sila fo i le atua i lau nua ngā luenga na whai ufua sa urua lulu e te lua sele iai. E sila fia le atua lo fatu mo lua. Sa au tautua i tausanga e tele. Vea o etu i la epa mpalmia. Ma vea o e via me mataitai o le malo. Po a tato fefuri tua inga. Tae maa mati lo whainga. A ia tu mau whea lo whani o Samoa. O lau te talo lea. O lau te talo lea. A file mu le tunu. O lea le tali wa mai e Samoa le asforeli. Tato te lia ia ma le nganga mawalalo. Talo atu, la fo mai la i o le rufa tutuanga e atea. A faisa iai, so masei, so fa le tonu le tautua ina o lua. Teimu sola fama ngalo mai au. Ai si la fie le atua la ngalo enga na fai. O le tatalo le na ma le tautinonga na ina i manuia lo tātou atunu. Tātou walo atu le nei vai aso Samoa o lau tatalo ma le ainga ato le nei. Whaauau pea le tātou tatalo i le atua i au ni masao le whaitaunga muli o le palota. E leo moe noa le fili o le lalolangi. E tātou te talo mo le au whainga luenga le malo le ofisa o whainga palota.
E ia whai le a mio tonu I mea uma e mai se tali e file e mu e le atunu. Tātou te talo pea, ma tātou anapongi pea, ma le tali tonunga I tātou mea masani, te tali leo le anapongi ma le te talo I le lima tausanga. Lima tausanga. Talo na whavae le ainga o le whatuatua I le atua Samoa utasi. Le te tai o le vaenga wha upufai o le wha atua I le atua Samoa utasi, susunga la auli le mali atoa le watea polata I vao fosi smet. O le hol tele o le whalaptonga o le ta longa soka le atunuu, I le malenta alo le Pia Park. Na wha atumulia le to tele o sui lango lango ma le atunuu na awai le sauninga wha afitai, a le pati wha upufai. O le te fono au le kalesia wha apripatonga kerisiano Samoa, le sunga le toeina e le fatu ale le sa tai I le sauninga. Tau te manatu o lo tau awano le lene e maua I lo fili. La tau e na ngale anga ia te o tau. Whai tū maanga mu whai. Le awano le le e tau ia tua I le na I tamai. Ole na. O le isi la sanga le nana uri o le anga iai, o le tali e le ai. E le o le na. Po wha manu au tau e le tua. Whai tū maanga, wha le tua o tau whaiva. O le tua lalo a le tale lele, whalau tele le mea e tuai, lau whale i. O uia a le perfeta, la mamoli atu I le nuu o loi le tāwhianga. A o la tau o, ma le mauti noa o tau I lalo popo lo la tau utua, e atua o Papelonia. La tau o ma le manatu e le mawhai o le tau tala le mutu I le nuu ese, na te tau le inga o le atua. La le whai mai ai, fita usu mai se pese I Jerusalema. E whai mai le tala le whai salamo, o la tau o la tau ki tara I lunga o ngā rava, ma whai mai, ma tau te le mawhai o na pese se pese I le atua, I le lau e le ese. O anga o leo langa pumomo. O awangalo iai lato. O le tua la fuai o na o I o. O la lato wanga sala na mafuai. A o le o tole matu pana o le angale lei o le tua e le fava vau na ita. Foi mai falau tele. Le mea tua I lo whale ie. Aule, tapa fua I lo suafa. Au tau tino ia le tua, ele mwhai e stasi ono I whase. O lea, whamu moe u fili I to tonu o lo whale. Le sunga I le whiwhi auto e ina o le te whono au le ka le sia wha apripatonga kerisiano Samoa. Le sunga e ne fatu ale le sa. I le sauni ngā lotu wha afitai e le vanga wha upufai. O le wha atua I le atua Samoa utasi. O lo wha te tali pati wha upufai sa tau sini o le whai ngā whiwhiri ngā o Samoa. I le whai tau ngā loa ia o wha ngā solo. Leo le a whai tau ai palota wha apitoa ma palota mua mua. Ma maua tonu ai lea o whainga o palota e maua e suita o wā, e se lau valus furfitu sa whaia iai le whiwhiringa. I le mātau atu I wha mau ngā le ofisi o whainga palota, talu mai lea sa wharaile ma lea sa tona ina wha ilo ai au whainga o palota suita o wā. E valu I tū malo o loo whelata I palota le sui o loo tūlanga mua mua, ma le sui o loo tūlanga lua. O lea whelata I o numela, e amata mai le lua palota, se furulima, tolu se furtasi, luas furvalu, tolus furvalu, fas furuiva, fas furulua, ma le luas furfitu. O I tu malo e pei o fale ali li lua,
sa fatalua o si umu, ano a maatasi, fale atatasi palauli lua, ngā ngai whamaunga lua, ma wha sale le anga lua o lo i aile tūlanga lea, i leo whainga o palon tāsu i tau vāni tūlanga mua ma le tūlanga lua. I le mai ona wha awhasenga i o pepa palon ta wha apitoa, po special votes i tū malo palon ta limas fulu, o wha ilo ai le official commission whainga palon ta, leo whainga o palon ta wha apitoa mai tū malo ta itasi e abetonu i ai. O lo o mawalu ngai palon ta wha apitoa, mo le tū malo le vai maunga tolu e tolu se lau ono sfurulua, pito i ai whale ata tasi e tolu se lau lua sfuruiva. O vai maunga tasi e lua se lau ono sfurutasi, vai maunga whae lua se lau sfurulua, pasanga ngā tasi e se lau iwa sfurufitu. O isi tū malo se lau ono sfuru ma ono tupu, wha solo ane ai de iwa sfuru malalo ifo, le e pito mawa lalo le numelo o palonta wha apitoa, mo le tū malo palonta o whale alupo i savai e wha sfuru ma le lima. O le tūmalo whale ata tasi e pito tere le numelo o palota mua po o le pre-polling e le i whaita wina e tolu se lau sifuru wha. Whale ata wha e lua se lau lua sifuru fitu masanganga lua e lua se lau lua sifuru iwa. O isi tūmalo e lua se lau whaasoloane e le siria le se lau se ia o i tūmalo e ta ilima sifuru malalo ifo le au wha i o palota mua. O ia uma palota pe amae o na whaitau le whaitau ngalo ia le au wha ngā soro le neiva iaso se ia o i le asfareile. O le amautu wai le au whai o palota ua maua e sui tau wā uma, ai mai se lava ia i lātou o lo o whelata i numela o palota na lātou maua. I wha maunga i le ialoa ia pe a fua le numela no foa mō pāti wha upu whai, ua manuia mai o lātou sui tau wā. O le wha tua i le atua Samoa ua tasi e tolu se furu tolu. O le vaenga e pui a ia te tau o tangata e se furu ma le lua, le pāti o le Samoa ua poto e tolu, wha pēr ma le tolu no foa mō sui tau wā tūto tasi. Mai ono iai se suinga o ia foi numela le maea o le whaitonga aloa ia. E uia le i maua se whiloa i ngā tūsitala ma tai o pāti wha upu whai o le Samoa o poto, le vaenga wha upu whai e pui a ia tau o tangata ma le wha tua i le atua Samoa o tasi, ina ua mai ale whai ngā whidiwhidi ngā lea tunu. Ai o lea walau manu ia se tāpenanga o ni tangi o le lua se furu le a wha ulu atu i le wha amasinonga, e mafua i mōrianga o whātou sina sori tū la fono, e mafua mai le pālota ua maia. O whairoa se whina le te tai o le vaenga i pui a ia te tau tangata i o wala o whaasara launga le News Line, ma whairoa ai e le sunga atu i le epalu pesoli aisa i le maria lea ngoi. Ni tua inga o tupe sa tufa e nisi o sui tau wā, a o le talaia whain to o whale pālota e whaasa lau tolu se fulu, i le aso whareile ua mawae. Kai me mua le kwa mawa e se mato hapehapa. Kere o kai momo sa kele ka ku'u e i sui ai maku kere i o kumalo. Nega sa whai e mai male. E le kwa maku misi i o kumalo. Umi kai mi o maku whamkala. Alimela le o le ama sea ngā ako o le koe kilo ka kai lumaka. Alau kilo kupenga mau el poa lea. Ala msale mange. A mea ia. Ua maua e tele. Le whakau. Pala. Whakakupe. Ua maua e anu bribery. Mai e le kufaua maua. O lea foi whaasara launga le News Line na whaatala no aile sui te itai o le pāti e pui a ia te tau o tangata, whaapea le whailau tūsi o lea vaenga wha upu whai, e tu sai o le taunu unga wata oto ai nei le whai ngā pālota au a Samoa. E ile na ona o lewa pe sa lei ane le tau tapelang, ma sa lei foi le tali mai a palo. A lewa o saudi uma e o whakei a le suinga lewa o Leo, xa lei e matowenga te tunu. Le lei ta pena le tūlanga la whawhai, o fōria na whanau i loa, me umasa whai, tatu sama se wai, a kau pera hoi tū mua nei, xa lei a ia e ta penanga, mo le whatinu ino whamua moe ngā, ia whapea hoi, le nama tau o la whawhai, e peita e a pei o le ango waini ia li pochi, te li le usalo, o nai
asoa ia mo na fi mo stofi ia pena mata o nesi swing ia pe o ripoti e mo mai ia masao fa jele tu pele le fa ma fa nga ho la ba ngai le ile a foi nei I tangata pele le parot ia e salo to manino ayuma awa e pe o I poki ale mo te ni ia si talia le vai so ia ma tula na hoi e o tati nei novo ia pe e foi ni mo I su hoi o parota po election petitions ia tasina afecta o I tau titino ia e un kula I me foi si su wai pe lo winga ngalo tale do mo tino ala te e ne fa pe o mo tino ba ro fast e de o ye si tu na pe e de va ai ala HPP yes wai ulele ka ko ke ngaru ya aka ke me ko fa mo ye e le supa pin le mo le mo ko pa mal mele mo ke kilo ke mi fa mo ye e me ko le mai because we were so confident. Ate o sui uma ko ko e wa ese le meren kule mai ka ese le meren kule mai so ia ile me o ma ko overlooking pe mo ke expecting denga fai ko po ko lang al mele because ke kilo en manifesti there is no other preparation mo yang mo la ko o makaka 6 citizen samo o mo ko le mo ka pengali ko ignore ka ngame I vai ki ka leadership ka le campaign nga leadership I o mai ko ma ki ki fo I members I candidates me okay o fransa kala o what the majority o ka experience ka fa nga le malo ka ai ko mai le HPP it's no doubt ale o ko le mai le kulanga le so wa ko ko e si me ka mo ki kilo ye rivasfo ki sia wala wala le mo le ale mo swingo paroko por ka tu ka penga mo disi ele mo paroko e mo ko paroko le mo o mi wa ko ya you like 6 months after or something ele mo ho del ma ko vai pa wala fa tol ma le malo fo ska mi na kamai ele uma vai e nga luenga ma me o so nga kula fongo ka unga address ia mangisi vai nga ka ki ro ye ma ko le tofa le ale le pule rimoni e yafi ma le tofa fono toe no of CDP la of Meredith o le vai nga fa upu fa ye pui a ia te tau tangata e ye tangata sa nga lu le fainga palota le ale maua se fa mani anga ile alauni e ve ai o se fa salanga e pe ona fa ilo ai le komisina o fainga palota e ma fua ile fa tanga leo na palota o tangata to luas fulu ile aso na fai ai le palota mua le aso lulu leo o mavae na fa mauni mai le komisina o fainga palota o le fa salanga ile tau fi le alauni ona ua leu si ta ia le fa tonunga ua na o tangata ua talia talo sanga ma le sitala ile palota mua o se fale palota le tu malo ana na tu la ima yai le tu langa tala amatai o le nei vai aso so i Toki folo tonu sa skala balo sabo passe to level 2 sa first 5 to level second 5 to matoni pride ni malo atelo pa ni malo atelo pa ni ma pa palatro let's go fa fofonga ile tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo le wa tula mai le tanto taimi le wati ia ma le tanto proclame me se fu le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo ma le tanto tautua le nei fu vanga le fiafi yo fai fu on fa fonga le tanto tiru ile te fa sala la wino tatu tala ia pi ona ile amatanga le neva yaso ia e fa pena ona tatu talo ile tua ia te mo sisi ona fa popongo tatu tala le na ile tao le valu le aso ataiao ia matulanga pe ona ia ile fenga palota le tatu tenu le fa ungol ve yaso na sei ma vai atu nei ia o vaenga ie fa pena tupu le mai ai on fenga palota ia ui ile o le me sili mataua wai umal manuia ia le fainga palota sa fianga i male tatu tenu le ai se vevesi ia le ai fo ni vaenga na tula i mai ona mau le ola mal soifua ia o le tatu tenu ia le ngate le tatu tenu i Samoa
whapena fui i lantou sa malanga atu i tono New Zealand nei o Amerika o Australia ia pa ole me sili mataua ia ole toe taliu mai malmanuia ia tunu ma ainga lo whaamuli mataptapo iatu ia i le tau whiangai e fwoi manatulanga pio na yeile whainga palota i le vaiaso na se ima vai atu nei o kia ruru mako whale la akare kasi lwa veao. Eoi, i le tūlanga pio na iei ia le tautua le Radio Samoa i le whaasalalawina tu saa o tātou whainga palota i le napo ia o le me sili mataua Samoa lava le teimi whaiesi na moe vane whaafonga le atunuu ia a ole i toe amatalia whaau mga luenga pei o na masani ai le whaiunga le vaiaso na se ima vai atu nei. Ia, o tūlanga nā la iei le tātou porkalame, ia male tautua le Radio Samoa, sfuli mai vitolu a moe le nei e fiafi manatu sa e fiafia, ia manatu fo i sa e whaanoa noa, ia aiuia i nā mea uma o le kako koe fo i kako ke ngā lulue. Po lea lava le vevesio le tātou atinu le tātou whainga pālota, o le vaenga wha upu whai sa e tapu sapua iai. E naftatei e ke koe fo i lave ke ngā lue, e kokongi ei lo fale, ia makokongi ei ia au pili, ia mawhaatau i mea ia tamaiti, ia mawhaatau i fwoi matatongi e lau taavale, ia makokongi koe bangisi ka meki o sala lau solo i ngisi mea. Ole tūlanga la na iei tātou. E kako vevesi ia, e umangea, ia le lau umana whaalu le tupea lau sui tau wā. Ia ilana whailanga pālota. A whapela le umanuia lau sui tau wā. Ia ngai ongo sa i le ilesi kaimi. E ke koe fiu e koe su e lau sui kau wā i le lima tau sanga. Whako a e koe wa ai lau sui tau wā. Pe a tu e lata i lesi whainga pālota pe ona iei tātou. Ma lo fo i lau vaenga wha upu whai. Ia e li manuia la ia le tātou vaenga wha upu whai. Pei la vaona e tamtapo ia. O le fesili. O le fesili. O ia tausia lau ainga. O e tausia lau ainga. O le fesili. E tu e whaasanga mai lau sui tau wā ia te oe. O le tali. Whako a e koe wa ailau sui tau wā. Na e pālota ia i leisi 5 tausanga. O le mea tonu la. Lela. Wa mea kukupi tausanga o mo le whainga pālota. Sauni campaign, sauni vaenga whapinana wha sauni mo le tauwanga. Ia mo le pālota. Ia e ala mū wangi, ala mū mai, ala mū wangi. Afe aku, afe ange i o. Ia, o le ngā. O le mea la tupu. Kalia mari fia le selingi wa vaku. O se upo e anga vakau sa fola atu mo le 5 tausanga male lumana ai. E le itau i eilo mafaufau. Nganga eva ai le selingi. Le langu le pepa langu mea maka ma le pepa langu mumu. So waka ngalo fui aka ika langu kupe sa mundala o ye ringi keipi. Nganga e kilo le kamanga se iku i laukanga. E me i le fale o loa wha kaula o lua taula. Ia, maua lau happy. O lea sa whainga pāloka e alaku, whai lau e kisi lau kamalenga e pāloka iai. Umange, fia lau kamanga wa e pāloka ia ke oi. Ia ngai malia lea. Pau wanga re keimi ke wa ai e lau sui tau wā. O le tela o tātou wanga i tele i le vaenga wha upu whai. E te tauane e tilo. I le sui tau wālo i tū mālo, e fesosoani mo oe molo i tū mālo, sosoani lo ainga, ia manisi vaenga ua whai. O le mea lela tupu ia tātou, menge lau kala le whai aku, kaimi mua muanga ke wa ai lau sui kau wā, kaimi muli fo ngā ki koe wa ai, i le sui kau wā o kou ku mālo ngā sa pālota i. Whako a koe ongo aku i mo oe, pe a tā pena le si whai ngā pālota o lumana i nei. Ia, o mea tutupu i whainga pālota o aso o tausanga uma. Tausanga uma e whai e tatu whainga pālota. O mea la tutupu i teimina. E lema whai ongo suia. Manga kua, mua. A ole i whai al whainga pāloka, mua whamasingonga. Whamasingonga ngā ole anga waa. Ia o le suita waa. Uman whamasingonga le nā, lua whainga pāloka. Alu campaign laku se aku fekolofia kama ye pe fekolofia loi. Ia o upu fo ia kama ye sua malia fa angiwa aki. Ia ai mulmuli ku ai ia male sua se lengi. Laku ai markala bal paloka. Paloka ia falai e ku mai lo falai ku malo ke va ai ke savali lungar ka peka mumu. Ia nga ku mai au falai. Ia soifua pai.
soifua pai le fa pe ona ia ile ngangana le tatu atiru o mana le fainga paloka wai lava le vanga fa fai tu mai ele I umai la inga ele kulanga o le fainga paloka kako mana tua mo mua ia fa masinonga o le anga va o le sui fai pule lu o le fainga palota tolu le la kako wanga ku ia o le isi fainga fa masingonga e koi kiki uma le 5 kausanga o le paia inga o alu pea fa masingonga e ia le sui tau vana manu malo mai e umai fofoi ia ua kifa ila lo o le mea le kupu e le malo o le sui kau vale nga malo a saule unga fa masingonga fa mau ngiangi ni awala fa la tua lo no winga ua kifa ila lo kifa koi mare sui lenga kangi ia e koe hi uin koe fai mo me ka o fainga palo talaiti ma va ila li ummi ke le processo le momento o fainga palo ta ummi tele ya tulanga la na pe ona yele tato wa fainga palo to le nei tau sanga ya le ala wa umma le fainga palo ka umma mala uselau ka la lenga vaku ya fa mai lor kala ko ingal makongu fa sanga lo ikelangi o le mena na fai atu ai aua e te alu le seleni alu le mea e fai mo taiao matalatu ma le mea manuia i oi malo ai ai afa pea o lou loto lea o le palota o le mea pule ai oi le pule ai seisi ya i la tau fo inasa manuia la sui tau va ya malo le tapuai malo le tatalo tatou nei le i manuia ya to ya fua se taiao e o soale la le tua taiao ni oi e ui anga kimu ngei makai au e ia le kai me oso ile la le atua e oi no winga ia to e fotua i se taia fo fa mai le tala ale fai pule lenga le sanga palo ka fai mai le tu malo faleata o mai ka ko ka alo mama o mai tatou ta alo mama ia e la kanga ka alo mama o la ki ele se fa singo ngai fai le se kangi e loa la o nga ka alo palpala I lungo o seleng I longo winga e ke mangu malo mai a ala susu o vai na wa foi o lai I e kanga kangi aku ia oi a saula fa pe ke wa manuia ia lau court case I le fainga palota ia ngala wa laki a te lo le tala mari o fa ngo ke le tu malo le matu sa le ai se palota na faia ia tu lo le suafa sunga ia a wing ai o te tu fesili ia le ai tatau ana nei tangata sa tatau na faile lato filfilinga sa tatau na faile lato palota ia e lo ai le sui e tatau na tu lai mai le na fainga malo oila wauma fainga paloka o kai mi or ko fo yo ka ko ngaruenga ia sulu male u fa fanga ile finge makamaiki ia ka la kula I Samoa o lai la se tulanga wa ia le swing o le nei vai taimi ia o le mea sa tatou filifili ia ina ia fai mo le tatou atinu o Samoa o ngai mea o makako ke vesi ia manuia I le tatou atinu elo sisi mea ai afa pe ka ko ke vesi vaenga ngai ai aluwaku Samoa se kaimi ia malau se ringi ngai la kumo ia e umai le kau o le pusa mamoe umai le kau le lengi pengi singi lala wa vai ko kiki faka lai le lika wa oso mai moloka le fia fai ka vale samunta le mela boi o le mele e loka poko I se fela ka pengi singi ngai e mo I fo yar ka pengi singi ngai you can afford wala a ka unka po se mo le lua ka la va fulu nei Australia la tongo fiele pengi singi Australia le kai mila ka mai ang walu Australia tu sanga nei masina tuna yatu fa ko over aile se me ka o se ka la va fulu ile lita o le pengisingi iwa kasi. O isi pengisingi au se kālia ka la 5 le iwa tasi. Sole, aka saura inga ia kako, o ika fio lai. Makua sasa mai lungar ka o le pengisingi a kako. Wau wha longo lai le, si tangala o le pengisingi a sa mo le temile ne, walu irunga. Lona winga, au nge koe kangi se kamba kiki. Iyo, koe kangi mai lore ka o le pengisingi. Ia. Anga e kangi mai laka mai. Wa pa ku se me yo kari. Ya oi lea, o le mea sili matau o whawhetai lea tua ua maea le whainga palota. O la si me so mo kako. Ya,
ole ole kuilo le ole kuilo le la alu fingaruenga ia fingaruenga malosi ia ua sa se singo ko e vili me se seleng E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tofu tia ua i le papau. Whapea le tala o tia ua o le toia ina whaasale le anga e whapea. Ua mai tau e tangata o le nuu, e alu lava i e so uma malana pa'u whangota ma te tau ma le ola i le sami. Ua fia i loa lava la e isi tangata, po a lava whaiva o le nei tangata o tiau. Nei ua i lava i na o i le isi aso, e mai tau mai loai. E le alu tia ua i se mea loloto. A e na o le tofu i vai sua ma vai papau. O nei le i loa fe ausi. O le muafta lainga na whai ele nuu i antia ua. E whaawinga i se tangata ua tau whaatau wa aina. Mai tawantu ali i, la ua pati mai le la ainga i le saili malo ma le whaeaea o la tu whanau. Ia o le nei lava e tofu i le papau lo tantu ainga e pei o tia ua. Ia e mawhaifo i o na whapea. O se tangata saili malo. Awane i tofu i se mea papau. Tau mawhai e sa ili le loloto e te tofu ai awa o i le loloto ma le taele o le moana, le tamau a inga o le sami. O i a le lei, o fi ngota le lei, e te maua i le loloto o le sami. Aia e tofu ai lava i le papau, na o le one ama le amu na pawana o mea e te maua. O le winga foi leo le olanga le tātou te iai. Awane e tātou tū mau i se mea e tātou te iloa. E tau whātau wa ainai tātou. Mana ia foi le upu a le isi foi whaipule i longa o le atu nuu a whailangi le wholaunga. Le fionga ia le sante le rapi e whapeala na la fonga i le pale mene. A sasa atu lava le asini ua mate lava. Ioe. O le winga o lea la fonga, awani i tātou tū mau i mea e, i le mea tasi. Sui se isi mea le lei e te anga i ai. Ai le o le nofo atu lava ua fia nofo inga o e iai lava i. A la lava i te nofo ai lava, e le ai se suinga le lei o maua mai le o manuia ai fo i le ainga. Ia po le nu, ia po le malo foi. Ua tofu tia ua i le papa. Manuia lau whasonga Samoa i le nei aso. Lawa tu lai mai le tātou teimi le wanti lua sefuru ma le valu minute o na tāle o le tu le valu. Ia, ma le tautua le Radio Samoa sefuru lima iwa tolu a mo te lelo ia o ipe sa whaatino lau palo te lungo online o sa whailau palo te lungo le online. Ale mea maali ai. O lo ke fiu e kilo kula usui kau vanga o palo ka inga avela o e kisio kilo wa aia kuia. Ia, ai... Nei se mea o iai, o mea sila makaua la sa whaile e kisi. Mea sila makaua la sa whaile e kisi. Ia whapea. Ia ngā fwoi sa whailau e kisi rungo re kako online. Ia me sili ngasa e paloka.
Ia au ka ko fo ele I faia se e kisi a lama ko I kera al pakia pa kakai o whamangifi. Whamangifi ange ngate ane faia sau pāloka. Or kami muri ngau whaalongo koe ngare fikus fulu tangata na mawhaio na pālota I lungo le online. On mela sini e mawhai aku ngā whailau le skaranga ele sa moe ke pāloka. E vele whaingo le mea kako. Whailau pa lau le stala I lungo online. Ia o ngā susule sa moe whailau pāloka. Tula vale tātou teimi le wāti luas fulono minute o nā tā leo le itu le valu. Se au whaafeiloa I atu nei e tātou wō mapaanga le mafuta mai. Le tātou porkalame. Papali I sina lim se leo papali I paanga masani o le tātou porkalame malo le soifu manuia. Te mukisa sewa Muli Wilson. Ia malo whaamteili whaantasi mai. Willie Wilson le ngata fo ilea. Susitina e tuale la mostele. Malo le soifu manuia. Leilua ave santu pola whaantalo whantu. John na moe veve malo se fu manuia langi sene fa amtaile fantasi mai le nia fiafi vai savali va yuta Stephanie fa talofantu ya le ngata folea Patricia Chang malo se fu manuia tasi se ulu fa talofantu le ngata folea Brian and Gabriel fa talofantu le nia fiafi le moa mai taula papa kiora talofa pai misipati fa talofantu le ngata folea va puata malo le seifua manuia mo ngalu ali tausanga whatalofatu mareta peseta simanu whatalofatu whaaftaili whaatasimai pili an esta whatalofatu le ngata fole Agnes Kendi malo le seifua manuia ngalu seifua manuia whaaftaili whaatasimai Maluina Lavintas and Riviero malo le seifua manuia Celia Paul whatalofatu ya le ngata fole whatalofatu le tanto proclame ya laina vaa le mafuta mai Miriama fono tia fatel fatasi mai ya fatalo fatu foi le tanto proclame ya Billy Jane le mafuta mai ile tanto proclame longo le tanto YouTube channel le aoa fua timu manot si fumruia tu pai matuna fotu ali si fumruia salofa le ataua fatel fatasi mai tau fua leota fatalo fatu ya ole sunga le perfetta ngalu le langi ele kalia le langi ko amailo I lalo inei ya le la mate mafute le temile nei ewini sasa so I fua manuia meleka mambe perfeka ele ifa winga ele la ngalunga ele ko kuri mai na lo ele la sa ko fo mai la lo ele perfeka fatalo fatu sasa Ezekiel after fatasimai fatalo fatu yani ava fausanga moleli se fu manuia faftele fatasimai toilolo sapani saipani ya le ngata foile Roberta Pele Masina fatalo fatu foi le tato proclame ya sanat kofulai malor se fu manuia se usalo mana ya usange pepe fatalo fatu ya le ngata foile mawai ya Tomasi Siosi Roberta Pele Masina ya oingisi vanga le mafuta mai leata taula papa so fu manuia sita taala ya le ngata fo le fa talo fatu levanga oi lang kasi melanga le sa sai ko kongor ko ese le wo ko va ia ko iloa fa tasi mai tausanga papali I fanga io ya malo le fa maoni malo fo fa maoni li tulingo lo fa salanga mesidi na wa tu sa fafo ya mai salamolo fo ya Alo fatu tausanga alo sio meki fiso upek ya lengata folia ala tise fai malo fangalo pili malo le fumluia le mafuta mai savai ya fatalo fatu motu tele san la fai fatele fata simai fatalo fatu fo ya Margarita Titi ya melato uma na vale fa oka se ko akelo nga ka woma pa angalenge yaso iyo olu lau pau malo se fumluia lungo le tanto YouTube channel taliu Malaysia ya fatasi manu lango malor so ifumruia sana tsakofu lai fatalo fatu fatel fatasi maile ne fuvanga la fiafi tanga solo tato musika so fifiloyo le ne fuvanga la fiafi male tautua le radio Samoa se fulima iva tolu amo ina walus fulu minuto natale oleva
Nai whawhiwhianga Merkolisi Mawalunga, Vaimonga College. Maniso, Pespesenga, pio na ili tanto por kalame ni te fimana ia por pese fie nei na ua e maua. Maua lea, maua whamania mai lea tua. Pira neliko, ia sana kofulai e kukusaka ua sana. Iyo, ngā usau mai sa moa o Elisabeka. Ia ale ua ngonge ia Elizabeth. Iyo. Ia o angaringi ia kungu e whapenga. Atalo fatu soloi so faneru malolo sei fumanuia ia male tanto por kalame pe nele tu radio Samoa Flima even tolu amo. Ole vetu au lele male vetu ta iala o nga amata e mawalunga la na au nanga tau early childhood education po wa o nga amata Samoa male Pasifika i mangele e iai faya o nga le stala mafaya o nga lango walava ta pena mole awa o ina le fanau e uti avano lo tutoe awa lai te fatuai ai lesi tala nei lo walo kala au mai ile olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le taimi e whaari ai le tāleni al tama i lunga o le leitio. A wale aso whapito o tama ua la tamai. A whai e whiwhia lau tama e tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga i talonga, ma tau te wala uria o ia e awai i le tauwanga. Tama whaasaralau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone. O lo whaatino ai lau tama le whonga ino le talonga le manu Samoa. O le kamuni tikta. O le tama e Siliana Reactions i lunga o le Facebook. O le amanu malo i se whailonga mo le aso whapito o tama. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa. E whaangata tato vilo i laso whao se tema. Ma o le nei tauwanga e whapitoa mo tama i ni sila. Ia manu e tele la sao tama. Tama umalawa o le lalolangi. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau pe vala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tofa le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Patalo fatu le tanto por klame ya tastiva le mafuta mai le nei fuvanga la fiafi le ngata fo ile tama ana i lunga le tanto YouTube channel ma lol so fumruia. Solo iso faneru fatalo fatu fatai le fata simai. Ya fatalo fatu fo le tanto por klame ya Jacopo Eti le maua mai le tanto tautua le nei fiafi. O le itaina le valu le tautua sunga fa fengainga pasta poni fo le team le tanto por klame ya o le tutu le upenga ile loloto. Yeina ia tātou a whaasilsilanga leo te nu mai e tau i le nei whaanga ole a fiafi. Whaasilsilanga, vau filfili ma le tātou tusi o le songa. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa, whaatasi ei ma le lolo minga o le vau filfili. E mawai whaanu penga o Samoa i sisifo tutuila mamanua, o nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upu o le matawhai o le matai le whainga o le whaalavlave. E pei o le whaapuiponga, ma liu o le osusingo a inga, Fesila whainga o Paolo, si i whaanoano, whaalangingo e kalesia maletele o le ngangana whaalolonga. Fitus fulu tā lalo na tau na le ofisa lava o le Radio Samoa i le tolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai. Morisi whamtalanga wala au le lua no lua tansilima i vatolu, lua no lua tansilima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz te whaima iesau oka. Ainga Santa Fatoa Iva, I le awama le whaanoalo e te taua i mātou te whaasilisila atua i whapea. Wa iei le whirangalo ta māpo o suafo le tātou a inga Santa Fatoa Iva. O le awhaia le tātou whilo inga ma le tala noanga. A soli mawheo i umo tā Fatoa muangu tuti a leulua i ali o Iva. I le anso se furma le lua o se tema lua o lua lima.
Whaia lea i le lawa ta whatoa iwa whaasale le anga i sawa i Samoa. Le itula iwa i le tai au. Mātou te tano atu ai, ba wala aulia lo o taupa ia malo o tau mamalu, so mai matala mai a au. Tātou au waile nā so tupoina, a wan le wha moi mo siu tātou ainga, ia teu ma wha le leia, lo tātou loto i whale, ma soala upunei a tātou nofo po matai o siu tātou ainga sā fua ina. Ma le ale tau fia lava se whai unga le atasi i lo tātou ainga le nāso i lau le awai mai, ma le whaolalo lava sa india le nei wha salalaunga, e swafo le ainga sa ta whatoa waitalima, ta whatoa anga sa lafa leti, ta whaleti, ta whatoa Iosefa tafa kesio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai tafa mua ava, ma isi sulio le ainga sa ta whatoa lo nofo le ainga, morisi whabatalanga, e fia maramlama tili ai whabalmole e whaaso tai mai ia ta whatoa fua mai le orua tasi, o valulima, o iwa lima. Ia, po esta to filau le orua tasi, o lua iwa, lua ono fitu o whaafetai lava, i le ava ma le whaaloalo. Nal paula nani e tātou whaasilisilanga lewa tanu mai e tau le nei whaiwanga o le a fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo, ma le tātou porkalame pe o ni ai, ia le tātou tautua pe o na masani ai, ia teimo whaasilisilanga ma salalonga whalawitele, ia a le tātou li teo nei, nisi vanga te fia malamlama atili ai, awani ngani ia te oe, whai ona e wala amai le tātou telefoni, o le lua ta silima iwa tolu, lua ta silima iwa tolu, ia e te maua le lei ai, ia le tūlanga, ia o le tātou ofisa, abisene e tātou whaasilisilanga whalawitele, ile nei fuivanga ole a fiafi. Fatalo fatu yako po eti le ngata foilea alapati to'o, le mau mai le tātou porklabe le nei fuivanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa Sfilima i vitolu amo, ina utas fululua minute o na tā lea o leitu lai valu, ia ma le tātou porklabe musika Sufi Floi, ma le manawa o ngaruenga. Awangi mai le sau malu, a olela kuongoto atu, itasilava lo ufa amboe oe, le lalolangi nga, e wana oe yo uma fau nga, au lava lo ufa amboe oe, e mo o mia oe, o lo utaya o manino, e mo o mia oe, e a vai lo utino, o oe o lo umano si anga, a o mai o aso leanga, au lava lo ufa amboe o oe. E mana tua pea oe lo uangu, le mafutanga e whaavavau, o folinga e la lelei tumau. O oe moa o a mo oe, tasile tino, tasile
Si fonga mantango fiasunga ya le sali o tona i madisi na fatunga mo tātou i le nei fuvang la fia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. O le uteva ia tu le whamanatua alapati a to'o. E sa, o le vaiaso le wha ngā solo le tātou competition na mo tama. Ia wale aso sao tama pe o na tātou angatu i mo le vaiaso le nei. Ia o le wha salalaunga la o le lakapi foilia. Ia tama. Ia pe fa pe masanginga e makamau ke ro ka mai fifi o mai makamaka i la kapi o le tatu tauwanga la o fa sala launga o le talonga le la ka ngoi koe fa e moku ia o ele vaenga pe ona ia le tatu tauwanga fa fa ngofia le wa isi tamai wa mai ala tu video malo manai ai manga ia le share to for idi nisi tama ofia mangela ko video le tatu tauwanga pe ia fa muto ile aso for really fa pe tauwanga tongi polo tonu sa skala balo sabo passe to le tu sa first 5 8 to le second 5 8 to matonia pride mal watelo pride mal watelo pride mal fa palatru let's go fa fofonga ile tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo apenga ngala fo mai lo le ile tanto official o video nga ye ke mangu malo se fa ilonga ia la filia le tanto official o ile le kako official e fai le kelo reaction lungo le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel ia ngai mang malola ia le la fa sala lungo le la kapi Vai vai solo nei fa minute tal valu le tanto proclame tu le penga ile loloto le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fimai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a omae mane ilano ole na o masia ukele Tafe mali o vai singano Olo ono ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafianga matama olo sisi vai mapepese matata la tulele a omae mane ilano ole
Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uaturu Se I vai mafia fianga Ie banga atele matama Olo o sisiva hai mapepese Matata la tokulele A umae pane ilano ole niu Na o umasia upele A umae pane ilano ole niu Na o umasia upele O Samoa o le atunu ua mai a o na tofi. O le la au ua mai a o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai a o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Iafi afi o aso lua taitasi le itu la e valu I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Afia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Talale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune Omega ka Umalole keisile Omega ka O o te me whaari ai le tāleni al tama I lunga o le leitio. A wale aso whapito o tama ua la tamai. A whai e whiwhia lau tama e tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tau te wala auria o ia e awai, I le tauwanga, tama whaasaralau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai e lau tama le whonga ino le talonga le manu Samoa, o le kauni TikTok. O le tama e sili ana reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapito o tama. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whaapitoa mo tamai ni sila. Ia manu e tele la sao tama umalawa o le lalolangi. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Whaminu te utele tu le valu fantasi mailana au auna pasta poni fonati ia mo le tātou porkalame ia o le tutu le upenga I le loloto me le usima ia lau whaafonga s whapoponga le tātou porkalame vai lau api ma lau peni ia mai whaafonga mai le tātou porkalame ia ma whaamau nei vaenga pione e tulu mata ia I le tātou porkalame o le nei fo ia fiafiu simaia whaafonga. From back
access for your precious love for me. Touch me, King. Oh Lord, touch me. I am a sinner, more of you. Touch me, Lord. I may be blessed, anointed, and clean. Mātou te vi ia lo swafa le tua lo mātou te mai le langi. Vi ia lava oe mai mea maulunga e o atu lava i tumutumu o maunga ai maise o le vani munimo ma mea uma e ifo atu i atu oe vi ia oe le tua. Mai lava i vavau e o le wha vavau. Tu mau lava i atu oe le vi inga ma le wha manu o le wha tanga. E si tia lava oi mea maulunga wa oe lava o le tua na whaia mea uma. O le tua na whaia le fōwhanga ma mea uma o lo iai le nei atu lau lau. E whaia fō le tangata i lau lava whaatusa ina iai loa o na avatu i atu oe le vi inga ma le whamanu. Mātou e le nei e fiafi o mātou o mai le tua mātou te whamanu atu ma whafte i atu oe. Vivi i atu o mātou loto i atu oe awa ua. Tele na walo o lofa ia i mātou. Lo o lofa whamau ni le nei aso e te tai mai fo ilo mātou ola mai le tai au si o mai lava le nei teimi o le fiafi. Mātou te whaftai le tua. Tele lava upu mātou te avatu e whaftai ma sulai lo o lofa le tua e le mwhai na lanu ai. Tele na walo wanga le leima lo o lofa ia i mātou. E tau ina o mātou whape atu le nei e fiafi a vi ia lo swafa e whavavau. Vi ia oe le atua le tamale aloma le nganga pa ia. Mātou whaftai le fiafi ona le fo ia wano ta ua wa e au maia mātou te talatala noa i lau upu. Lau o fionga pa ia whaua wina ai le mātou Paul Klame pe ona masani ai. Whaftai a wala wa e saunia e maisol nei au nanga. Whaftai teimi le lei ma teimi ta ua. Whaavanoa mai au tangata fo le nei teimi o whai ngā malo longa ma le mapua i tonu o whale ma inga mo lātou mota. Au mātou o mai mātou te whanono manui a te oe. O elo i ele manui e whale nganga. E le ngata e awala mai le mātou lava sa ili atu i a te oe. A o wa fionga pa ia e whai ona wholofoleina ma o awina e peo le nei awa noa ta ua. O le a mātou ma futa ai. E le lau fionga pa ia. Mātou wala watu le nei teimi. Se e whau mai. Whamanuia mai le nei pō, whamanuia ma whau atu, le whalongolongo au tangata le a mātou mafuta. Whau mai fo i a teau o lau au auna e whatau waa. Mātou ngā lulue e whatasi ma lau lava nganga pa ia. A pe nao na mamoli atu ina lau upu i o lātou finangalo o mātou loto. E ia whape nao na whamautu ina. Le tu o lau fionga i o mātou loto ina ia tupu mai o ni fua le lei. Whaftai o nol whaola tanga le tua e ala ia Yesu ro mātou whaola. Mau e mātou le whamoe moeola. Mau ai le mātou saolotonga. Mau ai le mātou fifia ma le oli oli o lo mātou au nei le tua. E ai le mātou whamoe moe a teia. Wala watu le tua so ni mai. Whaamanuia mai le nei pō. Ia vi ia lava lau swafa e whavavau a umal ngā luenga. Ia fo ia tu lava le vi inga ia joe. E mai le whatau waa ia e mātou. Ia vi ia oe Yesu lo mātou lii. Ma lo mātou whaolo wala tua le mātou te talo. Amen. Talo whatu fo le nei e fiafi i Samoa i lau whasausaunga. E le nei fo i teimi mātango fia o te tai mai ai. I tātou e le nganga pa i o le tua. Mwhai on tātou maul nei sanga inga tātou whailoa i fo il manuia ma le mawhana whanau le tua tātou whengai ai nei teimi e lumo le nuu ai le tua le nuu e pia upu ma mua ngana
Te tai mai e le tua i tātou e whapenao no tātou mafuta. O le mele tātou te si i whatasi ai le whaftai malawiinga i le tua. Whatalofa atu le pa ia le silasi o si o tātou tunu, tupu mai e. O si o tātou tunu pele Samoa. E mai lava fo i ona tumtumu se i o neiu. Ia whatalofa atu ma le ngang whaloalo i le pa ia o Samoa le nei po. Whatalofa ia wauna pa ia le tua mautou masiofo. So stovini. Nisi o lau whai ngā luenga le tua lo mwhai ona mafuta mai le fiafi. Whatalofa atu ia atu tau ma le ngang whaloalo. Le swafa Yesu le tātou li, o lo tātou au auna. Ma whai alona whina ngalo malo le ustaulanga, malo le ngā lulue. I ngā luenga fo i e pe ona mawai atu ele vai asa e tātou whai ngā taulanga. Ia vi ia le tua, tātou mōwhol nei amtanga o le vai asfau. Ia tātou whafo i whatasi le inga i le tua, ma i efsoso ni atu le tua. I le ngā luenga i pe on whenga iai. I lou whata whaitaulanga, ia ma lou fo i whata whaitaulanga. O lo tātou ngā lue ai mo le tua ma lon whinangalo. Tālo fo le pa ia o le tātou tunu, e mese nai o tātou tamama tina ma tutua, tu asin sina. O lo o whapenao na mafuta mai ma whalongolongo mai le ne fiafi mai tono mauta malawa ma so se mea o lo mafuta mai ai. Ia nai o tātou tu a ma tutua, a tālo fa ia tu tau, e le nei po. Whatalofa atu inisi o lo o whaafonga mai tonu o mauta ngase, o lo o whaatotolia i ma i o le tino. Alofa le tua ma pa ia tulan whaamalo longa ia te utau, whianga iai i nei foi teimi whaingtar so i fuanga o whianga iai ia ma ngase o le tino. Le whaangaloina tātou uso mtu whaafini tonu o whalpuipui o lo whapenao tuli whaasalanga whaale malo. Whatalofa ia te utau nei e fiafi. Ma lolon sai. Whamanui atu le tua o iai tonu o no fuanga tia. Ia ono le tulinga o whaasalanga. Alofa tele atu ia te utau. Ata alofa i le ne fo i fiafi i uso mtu o whaafinu. Te maa foi matina o lo whapenao na whengai matiu te mawhaiwa i tonu o whainga luenga. Ngā te leo tonu o tāwale i lungo le altele. Ia e whape foi tonu o mauta malawa o lo ngā lulue mai niso le mamalu le tunuu. Tu sai mawhaiwa, o lo filima o lo whenga iai ma ngā luenga i pio na masani. Iai whata alofa atu atu tau ma le ngang whaloalo le suafa Yesu le tātou li, ma le tātou whaola. Whaptos whata alofa le nei foi taimi i le paia ma le mamalu le tunu o lo whapenao na taape le kelope. So o se tunu o le nei lo langi o lo tātou au mawai ma no nofo ai whata alofa i atu tau. Ia alofangia le atua le au mawai nā tunu, ia pefo mātou nei New Zealand. Tu o lava o tātou ainga, ia tātou o mai tātou te sa ili manuia. Ia vi ia le tua, alofa le tua ma sosani atu ia te utau. Tu sai ia mle au mawai, ia tunu ese o lo tātou au mawai. Awa ni ngalo ia le atua, i lo soifua ma lo tātou wola. O ia tātou te manuia ai o ia. E na te tali mai o tātou mana onga, mai se o le tātou sa ili manuia, wale manuia o nai o tātou ainga, lo fatu. E whapena foi o na whata lo fatu e nisi o le mamalu le tunu o lo whapena o na toi taunu mai foi tono le ai tele o kilani leva yaso. Ion fofuanga lava e kalesia o ainga, le ngata foi lea ia o nuu mala alfanga. Ea mai se fo o whasia sia inga i whanau ia mamatua. Whai fo e nisi o malanga mai Samoa, e asia si mai i ainga i tonu au kilani. Whapitoa fo le whata alofa ia te utau. Ia, i e fo steimi e toi te liwo tuai ia au tō whainga malanga e pe ona iai. Ia alofa le tua. So soani mwhamanuia i fo whangolo iai. Ai e toi te liwo atu malmanuia. E atu nuu. Ia mai se o ainga ma meolo whapenao na nofo mau mo wai. Ia e whapenao foi o na whatalofa i le nei fiafi i so se tasi lava foi. Ia o steimi mo mua lava le nei whatoa whafonga mai ai ma mai moa mai foi le tātou Paul Klamel nei. Ia alofa le tua mwha manui atu ia te oe. E tusa o lau whafonga le nei fiafi i le tātou mta aupu wha le nganga.
Ia whaatalofa fo sunga ia sau, ma ngā lua atu masau nei fiafi tautua mau au na atu ia tu tau le mamalu le tunu. O le tātou Paul Clamel nei pe on masania le tutu le upenga i le loto. O la auto au na fo nei, poni fono ti, ia au na atu e tautua o nei tūlama le afa. Ala tātou tal noa ai e le fionga pa ia le tua. Ia mai se foi o se mta ufa le nganga. Ia mai foi e so swani mo i tātou e le nei vai tau. Ia alot foi si o tātou tunu o i whainga whilinga le nei foi vai aso vai atu les frele. Ia ave le wha malo, ave le whaftai le tua. Ia mai se foi ia wha malo, congratulations. Ia le nisi foi o whapenao na pale mai ma whamnieina i whainga palota. Mai tu malo ese ia na tau wā mai i tonu foi o no umala alfanga mai tu malo. Ia le ngata foi lea ia o whainga malo ua tu lai mai ia ui lava o lea lava sa ili. Ia ai tu atu i le tua ina ia o mail taimi o mailon taimi malona i tu aso. Whapenao na ia fa wina I foi ia fa e at foi ia to finga ma te inga o le tunu ia ona se lo le o le tatu sa o ila vole fainga ma lo utula mai ia po fa manu ina ia tatu le na tatu o yo pongi ma tatu o sapsapia ia ma ai le tua ia na awala se e o mai en family nga ala te inga tai o malo le a whengai mo te ingo le turu. A wala mai e se whamnianga mo le lautele o tangata lautele o si o tātua tunu pele o Samoa. Ia le ngata o i lātou o lo o nofo i Samoa. Ia whape fo i tātou o lo whape nā o lo tātou au mau i atunu ese. O lo whape nā o na susua pēa le whamalama ia mawava ai atu i si o tātua tunu pele o Samoa. So e vi ia la le tua i whamanuia le tua e le ia malu le tātou tunu tusa mo le tātou mawhitanga le fiafi ia whaio e whafonga mai le nei pō ia e maneia le ai fo isa wapi pe ona whaia tu sau peni e tusi ai ia ni nai whainu mera po alawa ni meo le tātou o ia le nei fiafi ia anga le leile tua e le tātou mta upu le nei fiafi Sau ta ua vai aso lea na te nei e tātou te fiatal noi se mta upu e whata waina ai lea so sao ta mā. Ia ua umana mātua sao ta mā. Sa whaiala mātua sao ta mā i lea sona nafi. Ona i eina i tūtuangia e lea sa leo lea sau nei. Whai malanga i le uli. Ia o le mafuanga lea. Ia o te loa le tōtele le mamalu le tunuu e maise o le tōtele fo e kale sia. E whaataunuina ma whaamaluina ia ma whailonga ina i le aso whailonga ina o lo whapenao na whaatawaina e New Zealand e le vai aso leo la sau nei leo sa e le aso fitu leo se tema ia e ui lava la o te almatu o sa tama ia ai o te fia tautala pea ma mai se upu e whaatawaina ai le tau o te leo le aso tama o lono wingala o la umata upu ia po le launga fo ia na nafi le mātou aso sao tama. Ia o lea a maua mai ai ia se mata upu mo tātou i le nei fiafi. E whaalau tele ai ia le ngata fo i lea whaatau ai ia le talawhasolo pito nei mea o aso sao tama. A o lea fo i se whi au tau o lo moli mai ei tonu o le nei mea ta o le Father's Day po le aso sao tama. Molo silfia o le aso sa o tama lona se lau se fulu lima. Lea ua wha mana tuina i le tausanga le nei. Pea tātou baba ai i le tausanga na whai ai le aso sa o tama mua lama. I tonu o le ai e ngō Spokane i le stete o Washington i Amerika. Na whai ai le aso sa o tama mua i le aso fulu maleiva i le masino uni. I le tausanga e tasiva tasio ia e tangola e calculator e ma fua e le taimi le utatu wo iai i le lua afe ma le lua sifuru ma le lima. Lona winga ua sifuru ma le lima le lei a se lau sifuru ma le lima.
le leia I lava ia le awhai o aso sao ta mā. Lo na winga la, e lua ia aso sao tina e sili atua I le tele ngai lo aso sao ta mā. Wa o le aso sao tina mua mua. Ia o le tausanga e tasiva o valu. Ia lua tausanga na vai. Ia ai whailonga ina le aso sao mua mua. E le tausanga le aso sao ta mā mua mua. E le tausanga e tasiva tasi o. Tasi o, na. Ringa lua tausanga e vai. Ai tātou tele I tala noa la I le whapongai po le mafuanga o le aso sao ta mama maua mai eise taupsi sili mo I tātou. O te fia whaamatala ina mua lava le tāua ma le mafuanga o le aso sao o tina. Awa o le aso sao tina. E eiso na fiso ta inga ma le mafuanga o le aso sao ta ma. Te leo le fiso ta inga na leo na mafua le aso sao ta ma. E na mafua mai I le aso sao o tina. O le aso sao tina. Na mafua mai I le teine e ngo ia Ana Chavez. Ai o le aso sao ta ma. Na mafua mai fo I le teine. O le teine e ngo ia Sonora Smart. A o le aso sao lao o tina. Na uma le aso sao tina I le tausanga lea na uta ua I le tasiva o valu. Ai whapena ai o na whai I le whailonga ina o le tasi le tausanga. Tasi le tausanga o le aso sao tina. Whailonga le aso sao tina. A o le whailonga ina la lea o le tasi le tausanga I le tasi iwa o iwa. Sa iei le teine lea e ngo ia Sonora Chavez. Sonora Smart. Sa iei le teine lea sa whaalongo ai. I le sauninga lea, I le whamana tuina lona lua lea o aso sao tina. Ai na whaalongo I la le teine lea. O whaamatalaina le mafuanga, whaamatalaina le whaifi au, le mafuanga ua laiona pongai ma whaamana tuina le meta o le asao tina e tu tonu o Western Virginia. E se mailale ailea na whea tu e sa wale teine lea o Sonora. E sa iei la le teine lea o Sonora Smart, sa iei le lotu lea. Whaalongo la ia lea. O whapenao na whaamatalaina le whaifi au. Ia se tina matua na maliu o ia ingo ia Anne Reeves Chavez. Ai sa whapenana sa ililan ta mateine no ia Ana Chavez. I se mafua anga ta tau ma le tāua ma le ono mea. O le whaatau aina o lona tina. Ona o ana ngā luenga. Na wa ai iei o na mata. I lona lofa wha maoni I a te ia, ma o na uso ma o na tuangani. Le tau singo I lātou. Na sa ili ei le teine lea, e ngo I a ana. Ina ia whapenao na whaama ite ina le aso sa leo tina, na whaalongo la iei Sonora. Olo whapenao na whaamatala ina le tina le matautia o le tina le ne ngo ia Anne Reeves Chavez, ai na maliu o ia I le tausanga e tasiva o lima. E mataulia la o le tasiva o iwa lea e whaiele sa uninga lea. A le tasiva o valu lea na talia ai le mana onga o le teine lea o ana.
ia mawhai e le sao tina mo e wha manatu o le tau o lon tina le na maliu. Pe a ma le wha i le 5 tausanga te luai. Wha longo i la Sonora. Ai wha longo tu foi Sonora. O loo wha alau i loa mai ai po o acknowledge mai ai le sao ninga lea. Le tamateine a le loo matua. O loo i ai le sao ninga i le aso lea. E ngo ia Ana Chavez le umono vetuai. O ia lea sa wha ma i te ina lea so sao tina. Ona o le tā ua o lona tina i a tia. Ona o ngā luenga le lei sa whaia mo i la tau. Ma ona uso, ia mo na tuangani. Na alu lola ia leo Sonoro tu ua le lotu alu lo Sonoro le teine lea. Tu ua le lotu ai ua le maua se file mu i lona loto. Ona o le tā ua tele o le mea lea na wha longo i ai e winga i le wha tā waina e ana o lona tina o Anne Reeves Chavez. Lena mafua i le sa tina. A le mea lana tupu. O le lo loto o la ngona mamanatu na o i le loto Sonora. E winga la i lona tamala e soifua. Ona o se tama sa malama le le i Sonora i lona tama. O se tama e matua i tumu i le alofa. O se tama e alofa wha maoni ia i la tau. Ia manai ona te la iti. To 5 ona tuangane la iti e umon whamitala a wilili atu le stemi. Sa whapela manatu o Sonora. A whai wa whaata wa ina e ana lona tina ona o ana ngā ruenga le leina whaia mo i lato. Ai se ala ele ma whai ona o whaia whapea se awala e whaalau i loa i le tā ua. O lo ta mā ia teau. E ala lea i lo tau mawhai na ia whama ite se awala. Whai e fo i se aso sao ta mā ia. Ai mo lo ta mā. Ia vai te mitonu ia sano no whai ia Sonora malona ta mā e ngo ia William Smart. I lea ai ia ma na iona tuangane to 5. Ai ole amatanga ole tausanga na so ai. Te siva te si ole. Na sifi ai rola le a inga lea ile a aile ingo o Spokane ile stete o Washingtoni. Ringo o sifi ese mai ile mele sa whalongolongo ile Sautina. Awa tonu o West Virginia len mafua mai ile Sautina. Ai o sifi ese la nga ile si stete o America ingo ya Washington. Ile nuu pole a ai ingo o Spokane. No nofo ai. Ina ua mawai atu se taua sa afia ai lona tamā sa fai mawhita fita. E tau ina ia taua e kau o Civil War. Taua e tutupu lava i tutonu o lau ele o Amerika. E taua i mea ulima. Tangata papai. Sa ilinga o le file mu a mi sa ilinga o le a me se lava le whailonga lanu. Sa tele i mei o taua i tutonu o nuu. Me ka o Civil War. Sa taua i lale to ina le tamao. Ai na tau se tūlanga e whaamalosi e te tau no e tau. E le i awai se ami ona o se loto malia e na whaamalosi e tangata. E o e tau e a fia i tutonu o mengi o taua i tutonu a aimanu. E le i whaingo fia mea na ui mai ai, le tangata nei po le tamale nei, tamao Sonora ingo ia William Smart, e le i whaingo fia. Na o tilona to lua mua ai to 5 ila na whanau. A o le tausanga e tasi valu i valua, i le aso lua mati. Na o ti e fo lona to luna lua, le tinala leo Sonora. I le whanau wina leo lona, ono lana whanau. Ia, po le tuangane la titi leo le teine o Sonora. Na oti ai ia le tōrua lona lua lea, i le teimi na whanau ai, ia le tama muli. E po le wii o tuangane tō 5 o le teine leo Sonora. Na oti ai si lomtua, si fafine, postina.
a wa so nora ia matua ile ainga minga matua ia so o iona tua ngane to lima lai ti uma sa uta ua ole amatanga ole tausanga e tasiva tasi o na amatai ona nonofo ia William Smart ile nuu leo Spokane, Washington, USA, malana whanau lea e to ono. E no oile masina o me i lea lava tausanga. O na alu leo le teine nei o sonora, ma te o le sa ua mai o ile me le sa whaalongo ai i le sautina. I le tausanga leo umawai atu. A lea lava i mumu i le loto o sonora le mea lea. A lea o sifi ese i lesi stete. Ia ua sedo loa ma ua fo i le lotu e asi ai ma ngai ai. Ai no olo ile masina o me li tausanga lea te siva te si o. O na alu lo leo sonora e whaafso tai le whaife au. O le lotu lea ua whai mo iai asi ai ia ma amata lava no iai. O le lotu metutisi e ingoa o le Central Methodist Episcopal Church. O le autu o le whiau o sonora na alua ili whaife au. O le awatuina leo lona mana onga i le whaife au. O lona mana onga ia whaia se lotu whaapitoa mo lona tama. Matama uma o le laulangi. Ai whamale manatu ma le mana onga o le teine o sonora. Ai ia whaia le aso sa o tama. E whaatau ai tama. I le aso 5 o yuni. Ama te olelo masina o yuni le aso so. Na, masina fau. E sa fisiringia e le whaifi au ia sonora. Po le ase mafuanga o le sauninga. E se mea ta ua wala i ona mana e whai le aso sa o tama. Ai po le afo le mafuanga o le aso 5 o yuni. Ia ona o le mea utupu. E watu le mana onga o sonora wale fitau i mafuafuanga le whaifi au ia ma le pisila i ele ka le sia le vai tau leo le onga tonu o le tausanga. Ia a ngai e la vea tuai ma le aso 5 o yuni le masina fau. Ai ona manatu o le whaifi au. E mawhai ona whai pe a whai e tu watu te isi a ngai tua i sisi aso sa e whaataunu ina hilo na mana onga. Ai sa toi fesilingia le whaifi au ia sonora. Pe i lava se mafu anga e nau ai. E whaia i le aso 5 yuni. Ai tali sonora. O le aso 5 yuni. O le aso whanau lea o lau tama. Lau tama lai alu e whainga luenga le teimi nei. O William Smart. Nau le teine lea ina ia whaia se aso whailonga ina. Ma whaata waina ai lona tama. Ma tama uma le laulangi. Ai ia whaia lava i le aso 5. Ai peita iane. E le im whaia ona whaata unuina i le aso 5. Ai watali le whaifi au. Wale lei. Ai ole ata atia mai. Se ia utala noa i lau komiti. Se i la tau wheloa i mamawai ia se tonu ai toi longo atu. Ia e pela na utaua. O le mea no i ai. Ata lia le mana o sonora. Whaataunu uina le aso sao ta mamua mua i le lololangi. E le o le aso 5. A o le aso se fulu iwo o yuni. I le tau sanga e tasi iwa tasi o. E whaata uina ai. Le tama o le teine o sonora. Ai ole whai unga la o le tala noanga o tue fia fo ianga i le whai unga o le tala noanga o le whai au ma le teine o sonora. O le whai unga o le tala noanga na tue fesili e tua i lava le whai au i a sonora. I se fesili e whapea. Ai sea lava ua tā ua i tele lo tamai a joe. That's the question. Why is your father so important and valuable to you? Why is he so important to you? Because you're begging me, and I can see the passion
in you, asking, begging for the 5th of June to celebrate Father's Day. And now I can see the reason why, because your father's birthday is on the 5th of June. But why is your father is so important to you? Ai sa tau ai lo te mai a joe. O le tali la lea. Awa o le fisili lea le tatu te fisili ai le fiafil nei. O le taua lea. O le fisili lea e fa taua le fiafil nei. Ai sa e taua ai lo te mai a joe. Fai wo whalongo longo main tama telavou, teni telavou, e mese foi urunga li ila iti o soifua pe lo tua. O le fisili lea mō tātou. Ai sea e tāua i tele lo tamā. Ia joe. O le tali la lea sonora. O lo tamā. O se tamā loto alofa. Ele na o le lofa. Ai o se tamā e alofa whaasa taurina. What we call a sacrificial life. Love. Sacrificial love. O le alofa. O le alofa whaasa tauro. Mai lantali, o sifulu lua tau sanga talu o naoti lo tina i le whana wina o lo tuangane na titi. Leo o sifulu lua nei on tau sanga. Tuinga, sulua tau sanga talu na maliu lo mtua le tina, le na uta ua le tau sanga na maliu wai o le tasi, valu, iva, lua. O te elto o lua lo na lua o William Smart. Le la ua o mai ai, fa mali teine lea. Na o tilo tina i le whana wina o lo tuangane la i titi, o se furu lua on tau sanga. O le winga fo ila al whamtalanga. Fa mali teine. O se furu lua e fo ila leo whai o tau sanga. O tausi to tasi i mātou e to ono, e lo mātou ta mā. Amen. A mea ia na manatu le teine, na te iloa ai le alofa moni ma le alofa whaasa taurina, o le lātou ta mā, po lona ta mā ia i lātou. A mea ia. Whamali teine, ele i to e whaia lava sesi to lua, o lo ta mā. Sil tā ua o le vaenga, ai sea, masalo le tō tele o le mamalu le tunu u le whaafonga mai. Masalo e iei nisi o nai o tautua a, e o foi i lo tua a. Na mawai vai, ma tausi tō tasi, ma no nofo tō tasi mai, pe na vave na mali liu. E mali liu tane, ia pe mali liu foi tina. Alala vai talavou. Luluinga taunto e whai nisi tai tō lua. Ai te lo, o tō tele i o le mamalu le tunu le whaafonga mai. Moli mawina foi nisi o nai o la tautua a. Na nofo fua mai a. Whatoa tai tōru sifuru mon tupu tau sanga. Tai whaase furu, lai la haiti. Ai lei to e whai anisi o lātou te tō lua. E lei to e whai poipo. Ai sea, o le mea tau ole, a lofa whaasa tauro. O no le alo lofa i mea neo whanau. E le manatu wape, e sausisi whawhinge, so ngā whaisi au whang. E sausisi ka māloa, so ngā sasa, ala au whangau. Te loa, au te matua ofo. Ele meta o le alofa moni, o ia to i ngā tina, ma ia to i ngā tama. Ia, ele whapea foi la, e a fia i fuolo u loto il whamtalanga, le whai atu pea na whapea, na e la i titi, ai to e whai, lei ese lava tangata, e ma fuanga, ma ese foi ia la ngona, ia mamanatu, ma tel tununga, ma me whaia i tātou, ese. A lau te whai atu, ele whamanuia ina o lo loto i lo vai i lo tina. E mā vai pe vai luaina, ma le tama. Ai wato a tolu se fulu ma le walu on tau sanga. Ai maliu si au tina, to e tasi a, to e tolu masina a tolo na iwa se fulu tau sanga. E le to e whaia so na ainga, no fufua i leo langa a toa. Ai, to lua mao ma si au tua fini. O le alofa wha mao ni lina. Menga te o le alofa sa torina. O le sitala al teini. Fa mai sai e tau sia mai mātou mai lo mātou la iti. A o leo mātou mātou tua.
o lo o tausi pe e ia ma le wha maoni ai mātou. A o lo alu fo ia ngā lua i le teimi nei, mai te i se fulu i tu lai o vatu, e ngā lua e aso e ono. E uso ia le whae, pu e le train. Ai tau nu atu ona to e savali lea e lata i le afa i tu lai savali ai le whato anga e ngā lua ai. Ona o le alofa wha maoni ai mātou. E tele na sau o ia wa lewa le afiafi. Sa toe wal au mai fo i le ami ia te ia e mō tā penanga wha militeli e sauni ei nisi fo i taua o le lau ele ele. Ai sa ta utino lo utama. A whai e whale pui pui po le ale meo o ia te ia ono le wha malosia. E le toe mana o e toe lu ese ai nofo e tausi i mātou. Le o mātou mātutua. O ia o se tama lofa, ai le na o le lofa, a o se tama e lofa wha sa taurina, mo i mātou, o lana whanau. Whata ua i le fiafil nei il tātum tā upu le mel nei, le upu nei, o le lofa. A o le lofa e whatau langa. Le lofa whatau langina. Fitu se fulu ma le fitu o tausanga o William Smart. Na o ti ai. Na maliu oi oia i le aso, lima o te sema i le tausanga. Tasiva. O lona winga, e iwa tausanga, sava ai mata o le neitama, i fua, fruition, i fua va aia, o le mea le leina whaia e lona awhawhine, na o le se fulu ma le valu o na tausanga i le teimi na whi na wai, e whaise aso sao ta mamoia. Iwa le lei tausanga, o a fola sao ta mamoa mua o le tasiva tasio, a o le tasiva tasiva, na maliu ai ia William ma lona loto fia tele, ma le mimita i sio na awhawhine. O Sonora, i le mea ua ia whaia, e whaataua o ia, o le tamā, i te tonu o lo lātou ainga. A o le ua o mai ia i tātou, le tāua o le mea na whaia le nei awhawhine. Se fulu fitu o tausanga o Sonora na whaalongolongo ai i le launga, mai i loa i le tāua o le aso sao tina, i le au na ia whalongo ai e winga ia Ann Chavez, se tina le lei, alusiana tama o Anna, langa le whaama i te ina o le aso sao tina, ai whato asul fitu tau sanga o le teine neo Sonora, ai whalongo ia ina mea, lai titi. A o le se fulu ma le valu o na tau sanga, tausanga e tasiva te sio. Na tali ai lona mnaonga ina ua a mata i le aso Samoa mua i le aso sfulu ma le iwo iuni. O na fai tu tonu o le kale sia lea. Ia se me tau o se aso sa, o ta ma, mua lava i le lano lang. Lea wo o mai lava le temingi. Lea o lo tātou whaelo ngaina. Ia o le me taun tātou whaelo ngaina ia iuni. E tusa ma le mea lea. We have to celebrate it on June. A le o le aso lima na whanau ai ia William, na mafua i le aso sa tama, o le aso sfuru ma le iwo iuni. Ai peite iane. O le mafuanga wa lai ona, avi ese mai, mawhaia i le aso sa mua o le masina o se tema i Australia ma New Zealand. O le whaingofia ia. Whaingofia ia o tu o ile me tau e tauna whai longa ia iuni. E whai mai langa ua so o whepe whela tai ma le aso sautina. Ia me. Ia ma le si mea. Whai mai le langona wa Australia le ngwhata i tai e New Zealand. Whai lo le aso sauti o tamai i le vai aso mua se tema. Ia me i fo e New Zealand ia.
Whaile la tua Sao Tama, ele 1971 ea, po 70 nganga, ai eili si aso na whai mo moila Sao Tama, male manatu lana luana, whai mai a. Ma neia le amatanga o le spring, ua so sola ese mai i le malu lu, o iuni, mai ulai, ma au kuso, ai tuu mai loa i le amatanga o le spring, e a mata ina u tau whiololo ele malulu ma ua tau mawhanawhana. E whailonga ai le aso Sao Tama. Le ino wha manatua tātua Sao Tama. I a se tema i le aso Samoa mua. Le aso Sala le la sau nei, le ala vai o maltemi nei wha manatu mai ai. A ese le tāua o history. Tāua le original, tāua le amatanga o se mea. Tāua teli. Tāua teli. Tāua le whaitonua le mea na tupu le aso na whai ai e loa ile tāua se mea. Lei ase se senga. Malele whaataua ina o le tātou tuto tasi le aso mo moyuni. Ia au ave uma mea maanga ia whai i le aso le su e tupe Samoa. I le aso o lea, le aso ke wila. Ai tia i le tāua le aso. Na amata ese Singafua. Na whai ese Singafua mai le. Ta siwa o na lua. Aso na e le ngalo ya tātou Samoa pe a whai o stangate te alofa ya Samoa. Le aso tuto tasi. Aso e ngali e ale kolo ma. Se wai solo ma. Fia le. Matango fia o ngā mai tau ma ngā taimi. Ia ma celebrate tātou tuto tasi por saul tonga o Samoa. Ala le mautupu. Ia. Lei mangi mea lei mangi mea tāu o toi whaia. I le aso watu le tāu o le mea. Ia ua whai le mea onga o le a fo le malo ama le malo si o tupi. Ia whapena fo la ia. Me nei mea le tāu o se mea na mafua i le whai o se aso. Se mea. Nau Sao Tama. A o le teine la le nei o Sonora. O Sonora le pe o le teine autu le o le main character le o le tātum tāupu le fiafi. Ma tautia le nei tintiti. Pai vo whaalongo longo main teine tala vau po ntina tala vau. Tai luas fulu tausanga, tai sulu iwa tausanga. Tai se fulu walu, tai lu fulu tasi. You're very young. So you should acknowledge the hard work, the labor of your father. Lotama. Malotina fo. Ta ua o le lato ngā luenga. Na wha onga matausi i a te outou. Wala le. Mai tau tupe wha o ngā e lotina malotama. Awal mai tau ni mea o lo alu lo. Te fiu. E le mwhaina e tutongi la i ta lafu. O le ngā luenga na whaia e lotama. Sali le popo. La ule koko. Whai fua mata. Alu le sami. Eisa wha o onga ina o tātou. Tama wha sa tau. E le ngā o le lofa. O le lofa wha sa tau. O le teine la le o Sonora Smart. Na o lona ola. Wha longa ma le teine lea. Teine sfuru walu tau sanga lea le teimi na amata ai la sa tama mua. Na o le umi o le ola le teine lea. Teine wha manu ia ina ona o le ava, ma le ustai, ma le alofa moni lontama. Iwa sfuru ma le ono tau sanga na o i ele soifua. O le teine le nei. Ma sa maliu o ia ili tau sanga e tasi iwa fitu walu. Ia tau sanga ngā o lai. Tate a onga le kolisi, tate a onga i Samoa. Ia ava vaila el tau sanga le lefeto a oti ei ia le teine lea. O lono matua i le iwa sifuru ma le ono o na tau sanga. O lisi mea maneia i tele le umi o le soifua o le teine le nei. Na ia va ai ma ia moli mawina ai fua mātango fie. Fruition. The fruits. The outcome. O le mea ua ia va ai atu i le lalolangi a toa ua sapa ia le lalolangi ma ua wha manatu i tausanga uma
ele lalolangi. Mea tau o le aso sao tama. Na ia faa nau iai ina ia whaia. Mo lona tama. Ai leo tahua ai foi malo tama. Teu sanga uma, teu sanga te itasi, le lalolangi atoa. Le ua o iai, le fua vaia ma le mea, le lei ma le mātango fia na whaia le nei tene te lavau. Na ia vaia i lona tamā se mea mātango fia. O le alofa wha sa tau roina. Mo ia manai o na tei a o la iti se ia o ina mātutua i la tau. Amen. O le tamā mai le tuspa ia e mai ese wha te inga le lei. O le autu o le tātou mta upu le nei fiafi. Te le wha ngaina sisi tamā. Au te wha ngaina le atua o lo tātou tamā. Because I believe there is no match of any father to compare to our Heavenly Father. That He is a good example of what we call a sacrificial love. O le tamā, o le atua le tamā. Mai ia le momuali Ioane alona mata upu e whā, alona whai upu e iwa. Whalongo, i le alofa o le atua. Me te o le alofa whaataurangaina. O le atua mō i tātou o lana whanau. Male whai upu e iwa. O le mea lava le nei ua whaalia mai ai le alofa o le atua i a te i tātou. Ina ua awina mai e le atua o lona alo e to tasi i le lalolangi. Ina ia tātou wola i a teia so that we can have life in Him. This is how our Heavenly Father demonstrate His love, sacrificial love. The Bible says that He sent His only begotten Son. Why? Because He loves us. Mal foi pusa fulu. O le alofa lava le nei. E le ona ua tātou ua lofa i le atua. A ua alofa mai o ia te i tātou. Whalongo. Ua na awina mai foi lo na alo. Whalongo. Le upulea. O le tongi ola. A redemption. Mo a tātou ang sala. O le upulea redemption. O se upu mkua makaukia lona loloto malona taua. We're talking about life. Le tātou te tautala i le ola. O le ola wa sui ai le ola. O le soifua i Yesu. Mea ngā ta o le taulanga. O ina fina ngalo malia i ai uso mtua whawhine. Ma le tātou mawhtanga le fiafi. O ina fina ngalo malia i ai ina i whaia lea tongi ola. Po lea taulanga. E whaatino ai lona lofa i ato e maa. O lea tu o le tama. Our Father in heaven. Lona lofa moni i ato e maa. Na i awane i whano i tā ua. Awane i o tā o i le afi e whawawau. Awane i o tā o i le maa leia e whawawau. Ai i a tā maua le ola e whawawau. Nā leo nā fio mai Yesu e whaile wha o le tanga. Mo e mau, mo i tātou uma. A lea e whai mai. O lo nā lofa lava lea. Na ia awina mai ai o lo nā lo. E whaile tongi ola. That's a sacrificial. A lea whai mai lunga le whai upo iwa. O lea. Whaalia mai lona lofa. E le ngau ngkaukala i le lofa. Tautala le atua i le lofa. Aina whaatino. Whaatino i le taulanga. O le soifua o lona lava alo e to tasi o Yesu. Te lotu i titi ao o Yesu wha umale mission i alana ngā luenga
aina toe fefe a Iesu. Lana sa ile tino au fefe Iesu ile oti. Toe whai atua i lona tamā, lo tamai. Ia e ave ese le ne ipu o ona. Get rid of this bitter and sour wine that I am going to drink. Ave ese le ne ipu o ona. Wina o ona mai a te au. Aisa e o ona le oti. E ti ngā le oti. Na tali mai lolon ta mai le te talo le a Iesu. To e maua lo le to a fi malie. O le tātu o li i whaola. O le ālu lo e wha uma le tongiola. Ma a mataina i lona pōpua ngā mai Getsemane. E le whaingo fie. Tongiola. Redemption means to redeem something that is dead, just like us. Luinga le tongiola, luinga e whaola, e koe revive mai se mea ua iai le oti ma le malai e pe, ona iai tā ua ona le angsala a le ulua i tangata. E whaaftai le redemption, whaaftai le tongiola. A te utala le tongiola o ngai iai le toto, o ngai iai le ola na e alu ai. Na e lusi ai le ola, o le ola o ai o soifua Iesu. Ma lingi lo na toto. E whai ele tau langa mo o e mao. Pei lava o le nei ta mā o William Smart. E lona ola wha tau langa ina, e lona lofa wha maoni. E lona ainga. Ai maise o siana whanau. Nā le mele o tātou vai ai le nei vai teimi. O tu la fwa i le nei upo o le lofa. Te lofa, I love that car. I love that house. I love that color. I love that girl. I love that boy. O le lofa. Wa mama sangia. Se ilonga lava i eini ngā luenga o loa lofa. Ia ona whatua moni lea. Me te o le lofa whaatau langaina. Whaafonga mai fwoi ta maare nei e fiafi. Amali tu se iane alona mta au pue tolu alona fai pue suma le ona. Ufapea lava o na lofa mai o le atua ile lalolangi. La veai oe mau tama. Wa ia awina mai ai, po wa ia fo ina mai ai, o lona atali pele to tasi. Ina ia le fano se tasi. E whaatua tua ia Yesu. Ai ia maua, le ola e whaavavau. Manuia le whanaua a William Smart, wa ola fia ma umi ola o le nei teine monu tuangane. The blessings was been bestowed upon Sinora and her 5 brothers. Why? Because they saw the love and the sacrificial love of their father. And as well, the father blessed them. Whaamanuia le to ina le nei o lana whanau. Ina ia ola. Ma ia manuia o lātou o langa. E lunga o le whunga ele. Meile i momoli ane o lona. Mata upo tolu o lona whai upo momua. Whaauta le sili ese o le alofa. Ua foa ina mai ele tamā. Tamā. Ia te i tātou. Ina ua tā ua i tātou. O lana whanau po o le whanau o le tua. Sili ese o le alofa o le tua ia i tātou. Ta ua i tātou o lana whanau. Ai ina ua o tātou whātua tua ia Yesu. Ma Yesu le iane mo mofa i po suma le lua. O i lātou uma o e na whātua tua. Ia teia. E ta ua i lātou o whanau o le tua. E whamaile iane sulma le 5 a lona whai upu e se fulma le tolu. E le sili lava le lofa o se tasi i le nei alofa. There is no other love beyond this love. Whamai ina ua tuina, whamai ia tuina e se tasi o lona ola e sui a i ana wo. Upu ia Yesu, Ioane suma 5.
O upu ia, o upu wha sa tauro. O upu o le lofa wha sa tauro ina. Wha mai ai Yesu, e le ai ama se sia lofa e sili atu I lo ua lofa. Lo ua lofa ia a war, my love for my friends. Wha mai a, awa e le tu ina atu lava e se isi o lona ola. E sui ai le ola o ana war. Only me that can do that. Ngā o au e mawhai ona o whaia le mea na. Aisa, le alofa wha sa tarina. E loa leo langa alofa wha maoni, ma leo langa wha sa tarina o sita mā. Ta whonga maita mā, ta tau le ai, wha ta ua. I le nei vai tau. O le soi fuanga, aso o ta mā. Pia whono whai atu le visili. Aisea ea. Ua whaata ua inai, ua e whaata ua inai, lo tamā. Nanga e tā ua o e tamā I tu tonu le ainga. Fisiri le fisiri I le whanau. E sa me ua whaata ua inai o e tamā matatou. E tātou whanau pe a whai e tali fisiri le. Ina ua o tātou whaia le me tau o le alofa, whaatau langaina. E loa la le tamā e alofa whaatau langaina. O se tama ua ia whaatu langaina o mea e te tau ona whaamuamua. Prioritize your things, your plans and everything you prioritized. Everything in order. Don winga, o le sile mea tau o tele le mamol tama wha tau langaina lona alofa. E loa le me mua. Ma le me te tau lona lua. Ma le me te tau na wha lona tolu. O le tama e ola wha tau langa ina lona lofa. E mua lofa I le atua. O na lofa wha maoni e lolea. I lona ainga. Lo inga e wha tūlanga. Prioritize. Me te tau ona. E le whaasili a ia te ia mea mana oai. Ai whaasili mea e manui ai ia lona ainga. Na winga ngā upu prioritize winga wha mua. Wha mua le me taunu wha mua. Ona, o mea taunu wha mua, o mea e manui ai, mea vi ai le tua ma. Ilo ai le tua to acknowledge the goodness of God. Ma mea e wha mua. Ina ia manui ai lo ainga. Amen. Le si vola tangata ave sel fa punga le mai. Ele ko fe sa ka ulanga ele ko fe sa sulu ai ngala fe mal fe au. Fa mo ainga fa mo te lo me nga e sel ta wa te le mo tangata I loa. Mata ule tua. E loa prioritized. E loa fa tu langa le me tonu fa mo pe anga fe atu. E lo le leia tangata o fa tu tu le me tonu mo. Le ai e mo la ainga. Ai mua lava le atua. A mua la le atua ia oi. E whailau sfulu ai. Whailau peleki. Whailau la folofonga. Whailau taulanga e masani ai. E le ke le fi ai KFC loa ku umea ngā e whaile. Ka pesi o si mako o mako ai ngalanga la e wha mei wha mua le ainga. Le ai ngā ua e whangala lau ainga le mea e le tauana e whangainai. Whanga o tātu ainga e le iwa 10% ma mea o whaasili mai e le tua manu whaamnianga. Na manui aile o tātu ainga. Awani I whai malmauti noa. O lo e whaia se mea e loa e te whaalonga lua ina le tua. Whaalonga toru le tua. E whaamua lo ainga. Whaamua le tua. Ona so oi lea maisi mea. O le tamā whaasātarina lo na lofa e ngā lue. E whaasa tauro lona lofo I lona ainga. E sa ili tamau ainga. E ngā lue, teimi o umi. Whainga tāna alma meo le tamā e lofo whamau ni lona ainga. E tū lunga e lunga lue. Whaasa tauro me umalava. E ngā lue o ia male whamau ni. Ilana ngā luenga ngai ngā lue ai. Lo inga ele o se tamā e whi alo whai I ngā luenga. O al tele o tamā whapena.
maululunga i o to finga i lotu. O le whea alo alo wha ia ma le wha ngoi so o ma le wha ngoi se wha ngoi pepelo. I le pule. Ai o le tamae ola wha taulanga ina lona alofa. Wha alu lona teimi e ngā lue ai. Ona o le alofa i lona ainga. Taipei a o ai, taipei lava o William. Smart len tatu tal noa e nei. Wha sa taulo lona teimi e ala le wha mua ina o lona ainga nei lo o ona manaonga. Tama ia leu tau talatu o le fo tau tala uia ia tau. Wha mua lo ainga nei lo le wha mua o lava manaonga. Amen. Ia. E isi teimi e ta tau e au na ualu o te tapolo. Alafu ua fai mai asia ua fine granddaughter po le grandson. E se mea o te latu ai lea onga e support. E se le, al whainkai, ai te loa. E le whainkai le tangata e taua ia te young grandchildren. Ia te le whatua au. Ale maa neia ia, ngai lo ai po la ale me te ona e wha mumuina. Taua. Ngā ngala whatua i ngai atoe. E le ngā alka polo leo kwhakua i maisi mea. E whai au ngā luenga ia o le me taua e taunga e ia. Au fol fa no so nga luenga ono le ia la sil fie le tua vano fol tina ya lu ia I me la on al fa now ai lo tu fa tu ta u ti lo la fa so you can manage your time very wisely ngomang wi ai lo me uma fa sa tauro o ia mo le puipuinga for the protection o lo ainga i ola saunga le mu e ala le tape na ina le o se ta vale ta pena le fale, ta pena se fale, sa loto ai, maolo fia le whanau. Ia saunga le mufo I le whanau, ia male ainga ato I so se mea, I lungo le awole tele, ma lungo ma mea o ta whaonga mea uma I whaasa taulo. Ia le tama ona o le alofo I lana whanau. E whailo fo I le olanga whaasa tarina e ana lea I le alo ese I le ola I le olanga taungata. Avoid to live in a luxury life. Ki nganga wa eko I le a fōtinga le kawa le kaunka, lala whaka I kai fua I le siki a kongo loku, whakau le fō wili oka. A le ale me whamomua. Ia wad whataitei fua, wad fiola fua I le olanga taungata. Luxury life. A mata mai lalo, a mata mai se fele tupe ma pasol solo ngai lunga, build it up. E wale ola whatus tusa, o se fautuanga, alpol kalame mo tato malava, tama. Tama le whalongolongo ti ngā, le tama e lofa whamaoni. E le ola pa ie ai tu lunga e sa ili se mea e, manui ai le tama ainga. Matu watu ai se vaenga, o lea tamau ainga I lunga o le laulau ai. E tau sa sami, me tau ma mafa I lona ainga. Kasi o le winga na o le mea tau o le father. A father means a provider. Le winga ngā le upu tama. Tama lo na winga. O ia na te au maia. O ia na te saunia. Le mea ai mo lau ainga. O se tamaia lofa whaasa tarina moni mo lona ainga. I tau lela ngona lona leo. I le tele I na tau tala. A oana ngā luenga e lo ai. Ia lona I tu ainga tama. A very sacrificial father can hardly hear his voice. But his deeds can tell what kind of father he is, that he is a committed father, a sacrificed father, a loving father, committed father to his family. O leo wa yatu ua to e sefulu malvalu minuti. Au te mana fo e vavi te tala le tātou leina.
awa o le sao te mā le sale la sau nei. A fia whaisau whamunianga mo se tama. Ia po o maafitanga fo e tonu e kālesia. Ia. E wala au maila. Ia lea ia fia whaasoa mo fo le tātou polkalame. Ia. Nā ua. Aia pe atalatu. Lo lea manoa. Tal noa tua. Ia ale ia zesi e wala au mai. Ia. Le lava e le itai tātou mta upu e tal noa tu lava ma whaasolo atu. O ia. Wawa i lewa le vanga stand by ma le tātou maafitanga le fiafi. Whatalofa. Tātou wala mua. Talofa. Talofa poni. Talofa. Antonina. Ia. Ia, malo lava le soifua mau ia te oltina. Malo fu fa malo si tato por kalame mana ia ne tula le afiafi. Es el mana ia le por kalame poni ne tula le afiafi e fa manatu mai foi. A me lava uia wa wale wana mali le usi utama si utina. Ia e pegele ngalo lava ua. Matu foi ma ua fai fana. Ia e manatua pea e nai mātua e mai se lava si utama wana maliu si utama e le fitu. E toa maliu le utina e le iwa. Ia. Tāla whai. Tau fo i nei New Zealand ia whai le uai. Ia lea oa lua sepulu walu tau sanga tanu na maliu si uto o lua. Tusa o. O le oa lua sepulu walu tei tau sanga. Ia na maliu le whaasulu o non tau sanga. Ia no ngafo mai aleo. Fasulo tau sanga o ai Antonina, o e pol toina. O le toe ina ka fasulo valuang tau sanga na maliu wai le aso maliu tonu wa. Ia, e mate tupulanga lava. Ia na unofo mai ale ma tau sisi au whanau o la iti foi ia. Le ai o mai ale taimine. Ia li. Ia le ali whawhetai mol por kalame mana ia. E mana tua pesi utama. Ia e mai se foi le. Ta mal whanau, ia wai pei na e sau noa foi. I le mele, pei tui mana au tui whai sisi ai. Ia e pei o mawhau whaungana. I te ua sau sisi, mahaloa e lea lo whai whanau. Ia e pei o le mea nā lea, a esel mana i o purkarame. Ai, moli atuna i alo whaanga i siau e kāle sia. Si utamatu ina ia wha maalua, ia wha apea ta maa maa sio matu e kāle sia. E whakasa Samoa e New Zealand Henderson. Ia e mai sele au whaingaru e ngā umale atua o lo ngā lulue le vai asu ma le vai asu pukalame. Whaamanuia fo le asu tamai lau sisunga poni. Ia e fia whaapea fo i sau o lo tunga le foe. Ia manuia tele ngalu e ngā neia fia fia. Ia me se fo le alo atu le asu tamai te asu Samoa mua alo whātu poni manuia le pukalame. Pāptei tele ia te oltina, Antonina, tailama i lau langolongo mai, pāptei fo i lau whaasoa ia miseo le whenangalo mātango fia le fiafi ia, ni ia lava le tua, pāmanuia atu fo i le tua ia te oe mali whanau, ia, me se fo i nisi o sio, nai sio tu ainga, o ni tamā, whaamanuia atu eila sao tamā, ia e teilo i fo i lea vai, mai aso ia, pā tu e taliu mai fo i malanga. Ia whāsoi fua. Ia, whāsoi fua, Antonina. Whāsoi fua. Ia, na mo lea manoa pia fia walau mai, manuo mo lea manoa. Ia, o le, ese le tāua tele ia le tātou whātāua ina, o le nei fo i aso tāua mo tama malava, me se fo i nai tamai tonu si o koto e kālesia, ia, me se fo i nai tamā mātutua, tonu e kālesia, ese le tāua, o le tāua o nai ta mātutua, ia o la tau lava, whai mawainga, e a fo i tala nā se tasi o ta mā tala vau o si o mātou, fo ia sā ta mā na nafi, e le fia o lona loto, ia o no le vai, whio lolo nai tangata mātutua i tono le ngāluenga, ia mise lava ta mai, wha maru si ai, oi talofa leo el tātu walau, talofa. Talofa le teiki la lole. Ia, toi tau mwhai mai, a le lawa maua le amanoa, lau mai ai, ia, talofa, tātou walau, talofa. Malo soi fua poni. Talofa lava, oi le sau noa? Senia. Talofa sengia, ia, sau no noa. Malo soi fua, ia, ia le tua whaftai mo le amanoa, ia. Mana ia mta upu fo nei po, o talinga fi whaalunga fo ile tele matanga o fie.
Wa mea na lo tupuni nei soifuanga lo soifua matatou ora ia. Ai whaafitai lo whawhanguwhangu mai pia, lo whamanatu mai pia. Ia whaatipulangona i fwoi wa mea umana lena o inei o langa. Ia ai whaafitai lo whangu mai lo whamanatu mai fwoi lau sunga. Ia matangu fie me whamani ele tu e lau sunga. Ai mole atu na olo whaanga i asata maa, tongu sia matu e kālesi ele au na malwhalu. Lau au na. Ai mese o tama umalawa sia matu e kālesia. Ya e o tini le. Ya mese au na umale atua lo whaafalele maru tu e whare lalo langi. Ono fina ngalo le atua. Tama umalawa. Ia mau e tama se asata maa manuia malfile mu taitai atua i soifua maola. Ia mau fo e lau sunga le. Lau sunga whaafenga inga se asata maa manuia wana ua mai. Atua asata maa. Ia o la asata maa o mawhaatasi maa matatou. Ia ai whaamalia le atua la asata maa. Mau soifua manuia. A mese fo i sau. Lo tute ma ia mo fo lo tamas sa tama manuia ile nga leo le tua ia fa manuia fo le po to sa to e tula o la o por kalam ia nga le tua ia fa fo ina ia so fo se ngia fa tai mo lo fa so ia le li ia le tua talo fo le sta to la talo fa talo fo li te ki lalo tapela o le tio mal tapea tu oi. Tapela le tio tu e foi mai. Ya, na. Ya, na la vai mola no, tu e mo tu si ta tu lau, ya tu e foi mai. E le fiafi mai foi so, ya, patalo fol ta tu lau le usau, talofa. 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 Ya. Ula ngona mai. Ya, awal tu e tia le kia le tio pe avala mai langa e ngolo. Ya, sa no. Lewo ki me lalu. Ya, sa no me lo oli. Ma e ke lam ka upu le tua. I aso tama. Le tio i la o kamale makua ara wo moe. O tau pintato pa wai. Se o ka e pintato pa. O le wino ora u vili aku. Ma o whalo alo. O ki pa ka ua ke me o kama. Ma me o le tua o le kama e le uti vingi. Nenga ka we kile kiau a ka vai lo si ka ma po ka mai pa le ko mua mio po a mio farkingo ia ha ko ia ku nga si lo nga ora ko mai ka ye su pa lo le pinga lo le tua ya le o li kingo mai u po le tua o yes Cristo ia wa ka le ma wai an ka le ma wai su e fa penge e ta o si kinga o Antonino o le foi ka sanga o fa pega wai ka ko una vez fa so ka fa via mi ko le maka ngo fie me nge o ka mala nge o le tu ka mala ka nga pero ai ko dai ku pa ye ku nga wai se ma yo ka ma ye se fa ma un mai ga la ko pre ku ma rum fa nga i vari la ku sa ma po ma to ni na mga isya ki nga nge usila o ki foi si o ko ro ko sui ba ka sanga ngar ko fa ari o fi ku ba vi ele malo angale ma we su fa pe ye wa ke le anga ma o ngale o mai e fi vai po ka si si fa nga wa nga fa nga o mai ale alu si ko we sa mo me la ko nga la ko mali wai o fi lo di nga tom fai mai o e ala say no wa o a ia kusa po ngai pai pe kulo fa pe feringa lu ala nge o ka po mai foi le season o le que estaria le filosofia le tua e si la fia le ko vai si o vai le tua ai ese maka o kia pe ka ko vai le tu pa le nganga ia wala e foi mai le tua e o ia le ka pero ai alo malo le lang ia le ko pe malo la lang le bo mai pa pa pe smati o le o mite le o vai le o mei a le mami o kong ti le mu o le choi po le e pia pia le nga pai ke ma po la le ku le fi le mu yo ma ku si o fa nga o fa nga o ke ko en yo i o pi se pi so ye si fi le bu wa o le ro ku o eter ko ga la e ka ri ko wa le le ki mo fo ma Oli, ya fa o mai lolo final langa le fa manuia mai tato a sa tama ya se tu atu la no le o pisi mal tato lenga nga o fa tai lo mo atu le matango fio lo finangalo ya ma lola va ya toltina sai le o
tua fasu fakausa ka lua mali ko lua. Talo fai. Ale ko fia pe ale o lo ko lua le lo pa ke lo Yesua ele. Penenga ngoi o lupa ia esem ka o ki o pionga le tua poni. Ia. Ioi ai ka manguia le tua me o manguia la bala. Alo la vai atu tina. Lo fa tele atu ya toi. Toi felo ile vai aso. Ia pa tai tele la me le o ko ele le kio. Ia le. Vai aso fua. Ta oli. Lei tele oli. Atalo falta tu lau, talo. Oi te malo se fua mo ala sunga fafenga kolangi. Ia, talo. Konfasio. Ia, oi le sa no. Ia lo kari o tangi. Oi, alo tangi. Ia malo se fua mo ia. Ia va mungia vola sa ta mai le. Le sapa, ia. Ia menga ngo wala o ko ia o ia re mo ia mo male. No kua male sanga. Ia le li. Ia. O mo faro o ku pokala mia. Ia le fa kai dava ia. O lo wala o ko ia o le o ke ia nge west. Vai sa penny nga tangi, vai sa penny. Se tu se ela numera le festa tala pa. Vai sa penny. O langa la ke fa fo. Oh ia. Se o la fa ia tina ko en chuve. Ia. O wala o le afo o lo fitu. Ia. Ko lo fiku. Ko lo iva fiku. O lo fitu. Ko lo fiku. Ia. Fa o valtas. Ia. Mon via mai meu. Ia. Mon via fa kai vangela so manga. Lo ia kutu. Pasto. Ia. Still the same. Ia, ia le tua. Alo fa tu ya lua, mal fa nau. Te vela. Ia, God bless fa, as it was. Say for ia. Thank you. Alo fa lis. Ia. Now, te fai mai na wa. Mo watu alo, mo pele no. Fai mes famnia mo le sa tama, ia. Mai voi so finangalo, mai so fa so ta tum ta upul ni fiafi ta tel no. Ta u le lofa fa sa torina, fa ta lofa ta tu la, no lenga ta lofa. Ta lofa. Alofa ko la sunga fonki. Alofa, de o tama le au. Malo la por so fua. Ia, malo fo ide. So fu mangwe la. Sunga fa fenga. Ele Afkai mol por kalame makango fie de umal makango fio. Fa mal ma minga o fio pa ya de kwa. Ele Ya ngol fa myanga la so kama. Ya wa. Lima sfulu mon kupu ko sang kalong ma liulo ko ma ke ka so ni si. Ya. No. Ya wala ila so kama. Wala fo i ma di fo si o anko ako ngio puleki. Onki de sai kai. Stoing, ja. Weet Zal ik zien de Ja. Ja, wat lees je ook maar? Ja, ook maar. Kalau sungat fa fenga. Tai. Wale o sesi o ibi ma angom fa ulngika. Ai. Ona melale. Fa manguia le ko ila sunga. Tai la. Pongi fonki. Ile fe au mana luenga kala le olo kala inga wasa manguia o kako ainga. Tai la. Manguia o ngu mai kala sia mai so alom kam fanga wa al kako ai. Ai al fongia le ko e ku pupuinga lau. Kumula u wale. Fe au mana luenga le ko lo kau wala au ile aso mare vai aso. Ia ole fa manguia ku ngai. Te tele lava. Ina ma ko ngai ainga. Fa manguia le so koma pe aulia. Faftai lava. Ya te ole el tama, fa manguia foi la sa tama. Ia fa kai kele. Alo fa tele atu. Ia fa se foi la. Oi foi. Ah. Ta lo fa tu ta tu la lunga leng ta lo fa. Ta boni. Alo fa. Oi. Check. Alo. Alo lo vale. Oh my ngai. Tornaki. E que ama ko ro samo ma ko. Oi. Ngai ko ke pulu ari o ko gari o ma ko ri. Alo la va. Ya, me so finalo. Ya ko ya mai ya paso go ya ngai. Ya ma kama ba ko ga paso ko go ya ta ko. Ai postari foi nge fia. Ele. Ko solo wingolo le ka fa so nge fia o
o i le ngā maka ngā mafua ko i le a maka le Father's Day. Ioi. Mafua mo le Father's Day, ai mafua mo le Father's Day, ongo le Mother's Day. E au ale inga I lau ka mai kai, mo mua ka mai kai me le. Talofa poni! Talofa. Se matua. Yo, o lava whai lava aso o le so ka mani. I wal mere gare o so ka ma ka kire ro pura la baka nga mafua le so ka ma. Nga. Na vega taua tele history le talfasol pito wa. Ja, so me que si ka ko paso ni dia. Ka yo vole ma fu aga nga ma fu para ste. Pa pega que se me fa pipi yo nga le de pipi mo da dia le ka kero kwa de so le. El memo. On memo o fi o so ba mo ka usang nga fai mai le me. Longa salau sul lima nei le o fai longa ile. Da ile te usangan. Kai poli o paso ni dia. Tai foi. Ya familia tu le sa mai ya toi. Ya me se foi la inga lo fatele atu ma tatu felo yo le te malanga Samoa. Ya ai le rope ke o live mai Samoa ya pe puat for tatu. Por clame le ba yaso. Ele la le conference mai sa o nge misi. O ko fa misi ale o mai sa o nge misi la le misi ai. La le la wal ko fa. Ya ngo ke ka fa o ya aki ai ma ko ni ya. After lava. Alo fatele atu. Ya, God bless. Haze voa. Haze voa. Ya, na lava yeile. Ava noa. Ya, il tato leina. Ya, fatalis tato wala au nei temi. Ya, e ala tusi lea ua. Whiorolo foi nei au au nao lea. Wala au mai fo le vai temi. Ya, salona e te sila mai. Ol tusi lea, ia ol tusi e. Ya, fo e. Na alfas hutala lava le. Ya, ai. E mwhai no so sani a to il whaingo mo sauninga, e wha Samoa. Sauninga o le whai puiponga, e o le whaafuwina o le whiangainga, o le whai puiponga, e o sauninga o le maliu, sauninga e tolu, sauninga e tonu o meo fwoi o leo, ia, o le sauninga o le family service, ia, e me se fwoi o le sauninga o le whalausinga, o lo iei umala vai tonu o le tātou tusi lea. Lenga te foi leo le papa tsonga le vai. Ia o sauninga yaso whanau. Bea foi o te alu foi yaso whanau ia. Fou foi ngā luenga ia mra mia lava ia il te iala. Wa fa meli ngol tusi o le tusi fe so swani. Lo inga so swani ya joy. Lenga o sauninga. Nga te foi leo le fo ina o le pepe. I le tua o le baby dedication. Ia le na. Lesi sauninga taua leo le mana o mia I tele la utusi lea o le tatalaina o maatu unga mau, unveiling o maatu unga mau. Ia, ngata foi lea o le whau unga o whaife au, le foi e il sauninga. Ia, e whape foi le whau falenga o se falsa, o le whaapa iaina o se fale o se ainga, fale fau o sesi o lau e kālesia e. Sifi ai e mana o mia mai le whaapa iaina, i o le fo iei il sauninga o le whaapa iaina o le fale, o le ainga, ia ai le ino fuia. Ia le nganta fo leo le sauninga o le suaina o le ele o se ngā luenga, ia o le fo iei il sauninga, luenga sifun maltasi le leia sauninga, e mwhaina so swani e ia joe, whaina e whatawina se tau ngofie, fast food tā la, e te whatawina ai. Ia, whaina e walau mai I lau numera, o le olua tasi, olua lima, lima walu, tasi wha lima. To e luatu tasi, olua lima, olua tasi, olua lima, lima walu, tasi wha lima. E msalo e nisi na manau mia la u emaili mai vasu lente nei le to e whailo atu o le ponifonoti@outlook.com. Ponifonoti tasi le upu, ponifonoti@outlook.com. Ia, pea fia whao a tuaisa woka, ia, pe te efo isa ofisiri, po laseme te fia manau mi ai, ia, tali usi ofisiri, po la lava se me te fia tel noa e foi, ia, di whawhita au, di whaleanganga, ia, mawolf so swani, whaavanoa lava le teimi ol whaiwhau, ia, mwhaiona so swani atuai, ia, oe, ia, pea manau mi esif so swani, ia,
O le lau te whaalongo atu o leo te tangi ma le telefoni. A lele i umar por kalame. I wha maru lua ko. Leo kaun koe ka pe. Se i umar kako por kalame o ngā wala au mai le wha man mori. Ngā whai leo pisingisi tua atu pe a umar por kalame. O le taimi lei. Ia, mole atu le ngā whawhate tele lava. Ave ia lei taimi wha manui atu ai ia le asau tama i sunga i whawhenga o malava. Pa anga le nei por kalame o le tutu le upenga i le loto. Ya, matu sawa le vali foi manisio whawhengainga e le mato walker phone i la sto nai. Ya, o le tate loa ili to tele o nai au auna. E whaalongo longo, telefo teimi ma me tate alu ia. I whawhitai e vi ia le tua. E whawhitai lava mai lava le to tele o au auna le tua tusa ma lei tau mwhainga. Au aunanga vai vai e ala le tato Paul Klame. Me lea, whawhitai tele lava i sunga i whawhengainga. Ia mau tau masiofo i le lango mai, ia male te talo mai foi. Ia vele teimi, wha manui atuai le aso sao tama ia te uto umalava. Ia wha manuia foi e si amato whaifi au, e maneua, ia mapusanga, e le aso sao tama. Ia matou leo umalanga, o le malanga, ia te malanga, ia au tau le fta whai le aso sao, ia e whaamuni atu le asau tama, ia e lau sunga mapusanga, paila ia e whapea foi le mafutanga tama o le Harbour Praise i Mandeua. Ia e whapea na foi le auso le aupele i Australia, ia lofa le tua whaamanui atu le asau tama ia te uto umalava, sunga wharitolu, i ngata foi lea ia o 5 au sosani, ia mafutanga tama whaamanui atu, la sa tama ia te utou, ia. Mai se foi tama malava o lo whaafonga mai, ia ma lango mai le tato Paul Klame Masani le nei o le tutu le upenga le loto, whaamuni atu la sa tama ia te utou, ia te aloa le a pu el tato Paul Klame, ia ona whaaruatu le lungo le ea, e le vaso le asau nei, ia ma le vaso on tu atu, ia ai tato to live, il tato Paul Klame ia pe atu e taliu mai, ai lofa tele atu ia te utou, ia ai ole a whai ul tato se talo whaftai le tuo, whai wina le mātou Paul Klame ni fiafi, e lau lavanga le lei ia le lau teita inga, lau sosa di mai, ia whaamnuia i au tangata Samoa e ala le mātou mta upu, le a mātou sauni fo i atu lunga wala, pui lau whai ngā luenga, pui mātou, maua se pō manuia, se whai ngā mālolonga manuia e au tangata, mātou maua fo i se vai aso manuia. Mai se fo sauni atu o tama e whamanatu le asa tama i le asa le asa. Nei, ia tausi mai mātou, whamanuia i mātou i me malava, malasanga ese o le awia, le ngata le nei pō al nei vai aso. Ia mātou toi whailoa i fo i le mātou Paul Klame i steimi o luma. Aivi ia pēr lau fio e wha. Vau nāna mātou talo, e latu ia Jesu lo mātou li i molo mātou whaola. Ameni. Ia. Tātou whātou whaia nei teimi, tātou whelai i steimi o luma. Ia ia manuia lava le fiafi, whaamnia le tua i atu tau. God bless you all. Happy Father's Day. Slava fasu mfitu, ina pati o tulima o tolu uma. Wabatu livi inga ile tua. Sawia. Ina pati.
Si fonga man tango fio le sunga le whawhianga inga ma le tātou pesele nā ua tawalunga tuai malana tautua. I le nei whanga le fiafi ia ma le tātou porkalame peo na masani ai o le tutu le upenga i le loloto. Ia o le nā porkalame mwhaiona e whafonga i lungo le tātou tautua. A le Radio Samoa sfulima i vatolu a moia fiafia songa fua wa yaso te tasi le tau le valu. Anga i le afo le iwa ia pei ona masani ai. Ia manatu o le vai aso fau le atu e fo i me ili tātou por kalambelina. Ia e uina whaimalangala na au auna e mo Samoa i le nei vai aso. Ia e le mwhailavon tu ua le tātou por kalame. Whailana e te whafonga le tātou por kalambelina i le asunga fua. Ia pe a tātou maulia i le ola ma le malosi mai le atua. Ia ma te ita ia tu ielu tu sui fua manuia. Aulane i ngalo i au fo i te popole tātou i e fia le tātou porkalame ma follow up le tātou porkalame le nā whai le tātou porkalame le asonga fuor vai aso asau ia ona te moe fo i lorto so onga o le tātou porkalame pe ona iele nei vanga al po. Mo le tātou le tu sili mai le tātou telefoni ala sunga le whawhiangainga o le olua tasi, olua lima, lima valu tasi fa lima. Ia pe ona whawsiningi e peni nunu peni ia o le telefoni le nā o le olua tasi, o lua lima, lima valutasi fa lima. Ia, o le sunga i le whawhenga ima le tātou telefoni le na, ia pe o ne iai ia le tātou porkalame i le nei fiafi. Se fulu iwa minuta na tāle o le tūla se fulu, ia a tā fulu se fulu o na taurunga i fulu leo le tātou porkalame. Ia, ma le tātou maftanga i le nei fulu vanga le fiafi. Ia, ma le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Ia, toe o whalo whātu, ma whatano whātu le tātou tautua. Mo oina te whafunga mai, ia, le ngata fo i le nisio i le hatu whapenao na whiangai mga luenga. Ia, so se vai ngalawa fo i olo e ngalue, ia, oni ngalu ia te oe tā ua le whamaoni, io. Ia, mo fwisina te me whaisina u malo longa, ia, ai oni ngalu ia te oe mātala, i teimi o ngaluenga ni te ua whaina, ia, le whatua a mata le tātou vai aso. La to uma lo mafuta mai lungo le tātou porkalame awalo whātu le tautua mo e whaftai le whatasi mai whaftai foi. Ia le ono sa ime le tātou porkalame pe one ele tautua lana au ona. Sifuru valu minute tasfulu. Ole saumi ila wa fionga ne imalaya Lonely toutinga Ue feau A unga luenga Ua o leiloa Sa uanga sala Mai ile amatanga I taimi mua mua O tae vanga Ave au
te paka manisi no whatunga mo tātou le nei whuvanga na whiawhi whatalo whatu ia Jeremia ia and Peter Ioane le mafuta me le tātou tautua. I ne iafu motu tele san la whai whatalo whatu Jeremia whatel whatasi mai papali sina lim san leo lo whatu ia le ngata fo lea whatalo whatu I kupafui le mafuta mai whatel whatasi mai peni nunu pida neliko ia utai le solo el sala ia mai lato umalawa pi on maua mai le tanto proclame medicine tautua ale radio Samoa se fululima iwa tolu amo ile nei vanga ole afia fi se fululu minuto na ta leo le tula se fulu Ayo tele kai na tu mau se la mona mai vai mua mua pea o na tātou alangai no le whapitai I lea tu o Samoa le nei ua tātou wāhi mai E aisa mea e mawhele tō whapeana ele Ina ngalo ai Samoa e alo atu nuku e te leo toi tai pupau Le amanatu I Inga tau leo langa ia sorualu Polu masa mai Umea ia ele tau whamatala ina Lele tise leo wai lo atu ai manono maapolima Samoa usisi la fua Vai longa le saola toma Lau titalo I tau I manu Mata pele au ni mala Wali masa kula tau sanga Samoa wapa mana tuina E mana tua yonai tua le toto na pamalingina Otoe fasolo tama pau fonga ya sole pai Yolo tamai male pe fulele angole awala Aya sole tu pulanga bobu wasu ya mea uma Ifale tele pape o Amerika tau tele maua O tele selu atu ile to pasa ili ale malo Wafai manatu ko inisi le suinga ole maota kono O melele watula ima I te ufatu pea ilo uloto E mau pea ole to mai wanga lama le ti apolo Samoa usisi la fua Vai longa le sa ole tonga Lau talo ita Masa pulu tau sanga Samoa wapa manatuina E mana tua yunai tua le toto na pamalingina Tuila e pa e mamoli atu le papitai pa malo O matasi la vale putia mangalu e ngau patino Me tau langa mosa mai male lady pose wa umalala O mama o lawa menga ile lango lango au minisita O lango na fia fia na o leti paula ua tau watu O melele Matalatu Ai manu yo le pesili maloli masa kulu apa manatu Malo pa mai Samoa le toya te upe ilo patu Samoa usisi la fua
fianga le nā ua tawalunga tua i le tātou tautua le nei a fiafi whaatalo whātu se uso i a mene la whaele whaataile whaatasi mai mene alo whātu mo oima siu aina weta siusta manuia malolonga le nei po ia le ngata fo i le papali sina lims manuia ia malolonga le nei a fiafi alo whaatele mo o tau manuia fo i le lauso le tātou tenu i whiau mga luenga ia o le aso a tai awa meise a onga nei whanau ia ma whamanuia fo i le tua ia i polkalame fuafuaina o le nei vaiaso whirei tātou i le aso a tai au i le alofa mleanga le lei o le atua ia ma tūlanga pe o nei le tātou polkalame manuia tele malolonga o le nei a fiafi sausi whanua seu whasoi fuia. Tālo fa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu,